Pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica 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 curita, pica. pica pica, pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica pica curita, Pica pica. pica pica, pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica pica curita. Hey, shonnan, ata nos un bia mas huntu ku boso den boso kas òf unda ku bosonan ta. Nos t'ei atrobe un bia mas ku un programa Pika Pika di Pika Pika Talk Show. Mi ta spera bosan ta tin un siman goed bezig ondanks di nos situacion cu mundialmente nos tin ta biba den, pero nos ta sigui lucha manera nan ta bisa lucha den e balentenan. Shownan, mi tin tur hende, mayoria hende para den rij pa nos drenta pa nos bay sa ken ta ken. Anto manera m'a bini ta anuncia, nos tin Nos tin un par di kos ku nos ta bai bai rifa. Pa kuminsá, bonochi bonochi boso tur, Jenny Kraaijen, Kraaijenhof? Kraaijenhof, nos ta kontentu pa tei huntu ku boso, boso tur, Henk, Poppy, Poppy welkom, Poppy promé mi lubidá, promé ku nos kuminsá pitch nos empresarionan, Poppy, e nòmber dje pelíkula Koffie ta bai traha riba dje pa bo haña e nòmber di e pelíkula ku e tabata konta dje pelíkula den programa di siman pasá. Mi ta spera ku di e programa di siman pasá bosnan tur lo a pensa riba e E kos aki pasobra ta un kos ku ta toka nos tur. Maria Robles, Bonochi, bonochi! Angela Castillo, Si, bo t'ei, mi tambe t'ei! Welkom, welkom! Ey, nos ta mira hende nobo aki, Avionela Lucas, Bonochi for di Hengelo! Welkom, welkom Lucas! Great, great, great. Great shownan. Awe nochi nos ta bai tin un programa kaminda nos ta ban pone nos empresarionan chikitu in het zonnetje, manera nos ta bisa na hulandes, pa nos sa kiko nan tin ta hasi, vooral den e temporada di corona aki. Anto tegelijkertijd nos ta sera konosí ku nan i Pone pen ku papel, pasobra bo sa nunka lo bo por tin mester di nan en kaso di kualkier kosnan. Awel, manera un hende ta Ya, e ta kla ku su popcorn, ku su pen ku papel e t'ei. Awel, laga nos ta ban, nos ta ban kuminsá shownan. Anto tende nos tin un dje empresario, empresarionan di Kòrsou. Dus anto manera m'a bin ta anunsiá nos ta ban rifa sierto di e kosnan ku nos empresarionan tin ta ofresé na nos hendenan. Awèl, laga nos kuminsá, mi ta tene bosnan mas den e spanning. Laga nos ta kuminsá ku Brenda, Brenda Dollison. Brenda mi dushi, wèlkom! Brenda, mi no ta tende bo. Brenda bo t'ei? Intussen tijd Mari Landweer. Welkom, welkom. Ey, Mimi, Mimi Koeiman, te na Bonaire ya ta on on via YouTube shonan. Nos ta bereikbaar tambe riba YouTube y Instagram. Dus Mimi. Bo tambe welkom, welkom. Mi sa kiko ta pasando ku Brenda, pero nos ta ban switch over. Anto e ora ei nos ta ban laga nos ban pa Ah, Brenda, bo ta ei? Na mi wak. Brenda, bo bo audio e ta bon? Mi no ta tende Brenda. Brenda, no, un ta bo oortjesnan? Ey, ey, mi ta tende un, un, un señal ey. Sí, check bo audio, Brenda, mi ta bole bin bek pa bo. Mi ta bai na un otro empresario, anto caba check bo, bo oortjes, pasobra mi kier sa ta ey e problema ta. Laga nos ban cu Kenneth, Kenneth Skunke. Kenneth, goedenavond. Goedenavond. Hey Kenneth, Kenneth Schunka. Kenneth, we gaan deze gesprek in het Nederlands. Shonang, nos ta hasi e gesprek na Hulandes, pasobra Kenneth ta Hulandes e ta papia, ma su señora ta Antiyano. Anto, graag mi tabata ke pa Kenneth ei den programa, pasobra Kenneth ta un hurista. Dus, Si bo tin problema ku lei òf bo ke sa kiko ta bo derechinan òf kiko ta bo debernan, anto semper ta bon pa bo konsultá ku un dje hendenan aki manera Kenneth. Terwel ta bon pa bo tin'é den kas. No bon pa tin'é. Kas den bo agenda no ta pasobra bon sa nunca no, anto semper ya via via Kenneth kende of kende su señora e por yuda bosnan den kalke problema ku bosnan ta haña bosnan ku ya algu di ley of un karta importante ku bo tin ku manda sigur sigur ku ta konserní ley. Pero laga nos Papia ku Kenneth wak kiko Kenneth por splika nos enkuanto djesaki. Kenneth wie is Kenneth Schunke? Dankjewel Rita, eerst voor de mogelijkheid dat ik mezelf hier kan, kan presenteren aan iedereen. Dankjewel daarvoor. Ja. Ik ben Kenneth Schunke, ik ben 40 jaar, ik woon in Rotterdam en ik ja. ben jurist. Uh, ik ben geen advocaat, daar wordt nog vaak een, een onderscheid tussen gemaakt. Ik kan dus niet ja. uh, je helpen als je een strafzaak hebt. Maar ik kan je wel uh, helpen als je juridisch advies nodig hebt. En Bijvoorbeeld, wat ik heel geef een paar voorbeelden. Ja, geef ja, een paar voorbeelden. Ik wil een paar voorbeelden inderdaad geven. Uh, heel vaak heb je soms een, een, een probleem met een incasso-instantie, met de gemeente. Maar soms kan het ook zijn dat je bijvoorbeeld uh, je naam wilt veranderen of advies wilt over iets juridisch. En soms is de stap om naar een advocaat te gaan wat groter, hè, want dan moet je bij een advocaat langs, je moet een afspraak maken, heel erg formeel allemaal. En mm -hmm. bij mij kun je eigenlijk altijd terecht voor advies. Ik help je, ik kan je van advies voorzien en ik kan je op weg helpen richting, uh, richting watgeen dat je graag zou willen bereiken. Uh, vaak kan ik daar heel veel dingen zelf in doen. En soms moet ik ook je adviseren om inderdaad toch naar een advocaat te gaan, omdat het bijvoorbeeld gaat om familiezaken. En daarvoor heb je echt een advocaat nodig. Oké. Okay. En uh, um, uh, dat, uh, daar ga ik vanuit dat het is wel tegen een, een, een x bedrag? Of, of is het een, ja, een instantie waar, waar mensen kunnen naartoe dat het mogelijk is om, om jou te betalen of zo? Nou ja, in eerste instantie vraag ik wel een, een, een bijdrage. Alleen die bijdrage die is niet zo extreem hoog als dat je naar een, naar een formele advocaat zou gaan. En ik kijk ook altijd naar de situatie van personen, uh, waar iemand zich in bevindt en hoe de financiële situatie is. En ik vraag zeker niet, uh, zeker niet het hoofd, uh, de hoofdprijs. Nou, oké. Okay. Oké, okay. Dus um, um, Kenneth, um, op de, je logo staat je logo, je website en je ja, telefoonnummer klopt. En je e-mailadres. Ja. Mensen, noteer, noteer dat, dit, want uh, je weet maar nooit wanneer je zo iemand, zo iemand nodig zou hebben om een steun en, en ja, zeker um, juridische papieren op de correcte manier in te vullen. En dan kan je altijd bij, bij Kenneth terecht zijn. Dus het is Ja, goed weet om je, te Rita, heel weten. vaak worden, heel vaak worden Ja? mensen van het kastje naar de muur gestuurd. En daar is het juist handig als, hè, als iemand denkt van, goh, weet je, ik zit vast met iets, ik weet niet hoe ik hieruit moet komen. Dan kan ik al heel snel en heel, heel laagdrempelig advies geven en iemand proberen verder te helpen. En nogmaals, dat hoeft niet tegen extreme hoge vergoedingen, maar dat kan op basis van schappelijkheid kunnen we daar altijd wel uitkomen. Het gaat er vooral om dat ik het leuk vind om mensen te helpen die in de problemen zitten of die hulp nodig hebben of gewoon een keertje ergens over willen praten om onafhankelijk advies te krijgen over een bepaalde situatie. Zeker weten. Ja, Kenneth, dat weet ik heel goed. Shonan, ami mes, mi mes tabata un un persona ku den pasado m'a yega benader Kenneth voor hulp. Anto fantastisch, fantastische steun mi a haña, zeker, zeker Kenneth. En hij had echt, echt alles, alles voor me geregeld. Ik hoef zelf niks doen. Brief schrijven, mailen naar de gemeente. Hij heeft alles, alles zelf gedaan. En ja, ik moest alleen de machtiging te tekenen. Zelf die machtigingsbrief heeft hij zelf gemaakt. Dus het was echt, echt fijn om met Kenneth te werken. Zeker weten. Dus het is een aan te raden om zo iemand zeker in je agenda te hebben, want je weet maar nooit. Je weet maar nooit. Kenneth, heb je iets als laatste om te zeggen naar onze mensen? Jazeker, mensen, die, ja, mensen zijn altijd een beetje twijfelachtig en huiverachtig om de stap te maken. Maar wees niet bang, wees niet huiverachtig, maar praat met mensen en in dit geval praat met mij. Het is altijd beter om met iemand over bepaalde dingen te spreken, zodat je een alternatief beeld krijgt. En dat je ook een andere kant krijgt te horen op een bepaalde zaak. En dat geeft je alleen maar inzicht in de mogelijkheden die je hebt. Want er zijn altijd mogelijkheden om iemand te helpen, juridisch, maar ook door brieven te schrijven naar instanties. Er zijn altijd heel veel mogelijkheden. Maar je moet maar net even dat laatste zetje hebben en dat zetje kan ik je geven. Oké, en stel je voor, Kenneth, als iemand heeft een issue met een woningstichting, woonvesting en ze moeten een bezwaarschrift gaan indienen en dergelijke, kunnen ze bij jou aankloppen? Ja, zeker. Dat zijn allemaal dingetjes waarvoor je bij mij terecht kunt. Bezwaarschriften, beroepsschriften. Zelfs als je denkt van, weet je, ik wil gewoon mijn gelijk halen en ik wil naar de rechtbank gaan, ook dat kan ik voor je, kunnen we samen doen. Daartoe ben ik wel bevoegd om je te vertegenwoordigen in de rechtbank. Dus daar zijn zeker mogelijkheden. Ja. Oké. Kenneth, het was leuk om jou weer te zien, zeker weten. Dus we blijven in contact, sowieso. En zorg goed voor mijn kindje, hè? Voor mijn dochtertje. Sowieso. Dat zal ik zeker doen. Zal ik zeker doen. En doe de Odessa de groeten Doei. voor me. Oké, Kenneth. Toi, toi. Dat zal ik doen. Dank je, dank je, Rita. Doei, doei. Alsjeblieft. Doei, Bon doeg. nochi. Ja, bon nochi, ja. Dat weet hij wel. Ja. Ja, schat. Chaya Angel. Eindelijk Nederlands. Ja. Dat was alleen een stukje, Chaya. Zeker weten. Mi ta kere awor aki Brenda. Ta kla. Pa drenta. Brenda. Brenda, mi dushi Hallo, pushi wat is het? kon ta. Ah, Wat is het sí, mi mi wasi? entendeu. Si. Welkom, welkom. Esaki ta Dank je, dank je. Brenda ta Brenda Dolison. Brenda ta doño di Ai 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 Cushina Caliente Caliente. Na Rotterdam Slinge. Na Harculo, number 28. Bo sabi Paga bon pa Margentino. Si. Si, bo mesa, bo ta, bo ta interpret'é otro manera, no? Ja. Awor, laga nos tene netjes. Ku mi bo ta mira aki na Brenda, oh, Brenda, si, b'a bini ku un bon plan bien di truck pan. Hey, de Bloemfontein de kos ei tabata uitverkocht. Ja, klopt. Great, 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 great. Paso esei sí, Brenda, un kos sí. Nos hendenan ku korona o sin korona keda sin kome sí nos no ta keda sin kome. No, exactamente. Esa e lijkt manera tin ni corona pasobra e koe ta si e koe ta sigui bai gewoon normal. E weekendnan ta druk gewoon normal. Ok, ok. Pero, pero, shownan, awe nos no ta bin papia di kushina kayente. No. Ah, ah, no, no. Brenda no ta sinta ketu. Brenda ta bezig ku un otro proyekto. Anto e proyekto aki yama Zuster Brenda. Aha, anto kiko esei ta hou in, Brenda? Zuster Brenda ta un un empresario nobo ku mi tin, ku mi ta hasi el examen ku un kolega di mi ku tambe ta verpleegkundige. Mi ta kere mi tin ku konta promé dikon mi kere mi a kuminsá òf mi ta hasi el esaki. Mi ta un verpleegkundige, mi ta dosente tambe, docent verpleegkunde. Mi a duna hopi aña lès na Zakteam, verpleegtechnische handelingen. Anto ya op een gegeven moment m'a sali for di zorg, m'a sali for di onderwijs y m'a cuminsa mi mes cushina. Pero ya, op een gegeven moment, ya, mi no ke perde mi BIG-registratie. Anto e ora ei m'a dicidi di tussendoor, pasobra nos ta habri weekend so cushina, dus door de week ami no tin eigenlijk niet echt hopi cos di haci. Dus e ora ei m'a dicidi di cuminsa un empresario cu mi ta duna les, dus bijscholing of nascholing of bijles na ZZP'ersnan cu ta traha den zorg, dus verpleegkundige of ziekenverzorgende, y mi ta duna nan verpleegtechnische handelingen. Ok. Ja, Ok, anto esei kon e. esei, kon, kon, kon esei ta bai, Brenda? E ta bai asina aki, wa, verpleegkundige ku ziekenverzorgendenan, nan mester tin, pasobra awor aki tambe nos ta bezig ku akreditatie, nos ta wardando riba, nos a bini siman pasá in, dus nos ta warda, duurt ongeveer twee, drie weken pa nos haña kontesta pa nos ta, dus mi kursonan ku mi ta bai duna ku mi koleganan ta bira geakrediteerd. Pasobra verpleegkundige ku ziekenverzorgendenan mester tin den den sinku aña tijd nan mester tin antal acreditatiepunten. Esei ta pa nan toon aan na nan werkgever ku nan ta bevoegd i nan ta vooral bekwaam. Pasobra esei ta e kos eigenlijk mas esensheel dikon nos ta duna e tipo di lèsnan aki, pasobra bo mester ta zowel bevoegd ma bekwaam ta esun di mas importante. Ok, anto dikon esei ta mas importante, Brenda? Sí, pasobra e verpleegtechnische handelingennan ku ya eigenlijk e base ku ta hopi esensheel lokual ku bo ta haya tambe gedurende je opleiding ta e bijvoorbeeld katheterisatie, stomaverzorging, zwachtelen, injecteren. Eseinan ta tiponan di kosnan ku bo mester ta bo mester sa kiko bo ta hasi pasobra nan tur tambe ta para onder de big registratie tambe. Dus stel je voor bo hasi un fout, bo por haña bo ku tuchtcollege, dus pasobra e ta un kos ku bo por hasi un hende daño, bo por mata un hende mes si bo no hasi el bon. Correcto. Dus Sí, sigur, anto ta sigur. p'esei ta hopi importante, pasobra lokual ku mi ta mak mee tambe ku pasobra nos a kuminsá kaba ta duna lès, Lokual ku mi ta mak mei ta ku hopi ziekenverzorgendennan òf verpleegkundigennan, hopi di nan ta hasi e e kos ta bira un rutina pa nan, pero nan no sa ku protokòlnan ta kambia. Hopi kos tin bia ta nan ta bisa, oh, mi ta pasá ke kos asina aki bo tin ku hasié òf bo tin ku hasié un otro manera. Anto hopi bia daardoor ta ontstaat heel veel fouten riba werkvloer. E werkdruk tambe mi ta komprondé tambe pa hopi hende ku ta ku ta laga hende tin bia hasi ya onjuiste keuzes helaas. Ja, ja. Anto eigenlijk e kurso ta pa ken, nogmaals pa ken e kurso na e kurso aki ta? E curso aki ta pa verpleegkundige of ziekenverzorgendennan cu ta traha den als ZZP'ers den zorg. Pero e ta e tambe ta bijvoorbeeld pa leerlingennan cu ta bay bayendo school, pero ya door di corona tijd hopi lesnan ta cay afo of nan tin behoefte di haci mas tanto oefeningen of nan tin behoefte di ha één op één pa haña uitleg di e verpleegtechnische handelingennan. Tambe e leer e studentennan por neem contact op met ons pa asina e nos duna nan bijscholing of mas informacion. Oké, anto tin logisch un X bedrag aan e bijscholing? Si, sowieso pa ZZP'ers nan esey ta un otro bedrag voor di studenten. Pasobra ja, studentennan nan no ta traha ainda y studentennan toch e curso ta otro dan e curso di pa verpleegkundigen of verzorgendennan cu ta traha den zorg caba. Oké. Dus abo tin bo ta algo cla pa splica esunnan cu un bijscholing, anto esey ta riba varios tereno of e basis of e medicamento of riba ki tereno mi tin cu verbeelden, Brenda? Well, e curso cu nos ta duna ta un curso cu ta dura un henter un dia. E verpleegtechnische handelingen, ta shete verpleegtechnische handelingen ta. Bo ta haña theorie, dus bo ta haña oefenmoment en dus nos ta toets af. So nos ta toets af aan de hand van Filians protocollen. Nos ta toets af. Anto, ora cu bo caba di toets af, y bo tin e gewoon pa e ta bay asina cu ora cu bo meld bo mes aan, bo ta haña un reader, e reader e bo mester les'e, bo mester neem door, pa bo refresh bo mes, pa ora cu bo bini curso, ku ora ku nos ta papia erover, ku bo sa over di kiko bo ta papia, y si laga nos bisa ku bo tin mas pregunta, of bo no a comprende algo, of whatsoever, esey ora e mi por leg bo uit cierto cos. Despues nos ta bay hasi e oefeningen, nos tin popchi, nos tin tur cos ku mester tin pa hasi e oefeningen op di verpleegtechnische handelingen. Nos ta oefen y si e cursist tin behoefte di oefen nog een keer of e ta bisa no, bo sa, mi ke hasi'e toch in één keer pa mi toetsen af, e ora e ta toetsen af, anto nos aan de hand van een aftekenlijst, nos ta wak si e ta hou su mes aan na tur e puntonan, si e tin voldoende kennis, pasobra esey tambe un cos hopi esencial, pasobra no ta asina asina bo ta yega hasi un cos. Pakiko bo ta hasi, kiko ta e indicatie, kiko ta e contra-indicatie, si un cos bay fout, ki con bo ta handel, ki bo tin ku hasi, tur e cosnan ey mi ta puntra. Het is mi ke pa e cursistanan sa tambe, ora ku bo bin hasi curso ta un cos hopi serio, mi ta hopi streng, mi no ta kijk nada door de vingers, pasobra bo tin ku comprende ku lokual tur lokual ku bo hasi, si bo hasi e fout, e no tin consecuencia pa e patiënt so of e zorgvrager so, pero e tin consecuencia pa bo mes. Y plus pa ami tambe, pasobra si despues si un cos mester pasa, nan ta bay puntra, pero na unda bo a haña e informacion? Anto ora e ja natuurlijk nan ta bisa serka mi, dus mi mester ta op mijn punt, mi ta streng, consequent, dus e hendenan ku mester bin hasi curso, nan mester ta bon informa, nan mester informa nan mes bon, siña tur lokual ku nos ta manda nan y ja, aan de hand daarvan nos por hasi e curso. Ok. Awo Brenda, ta un bia pa siman ta con eta of ta No. di djaluna pa djaweps, cuanto ora, con e coita? No, Explica-me. nos tin bijvoorbeeld pa november cu nos ta vol, pa december nos tin maar 2 siman open, pasobra natuurlijk zitten we met feestdagen. Anto vanaf januari nos tin Tur woensdagavond, sorry, dispensa. Tur woensdagavond nos tin nos tin un curso, pero natuurlijk door di corona nos no por tuma hopi hende, dus per curso ta dos hende so nos por tuma. In plaats di eigenlijk seis. Dus pasobra eigenlijk nos max ta seis, pero awor aki ta dos curso so nos por tuma, dos cursistanan so nos por tuma pasobra ya nos tin cu hou nos mes tambe aan de regels cu nan a pone awor aki door di corona maatregelennan. M'a comprende, m'a comprende. Brenda, mi ta na bo E de laatste paar minuut, bo ta na palabra pa bo enkurashá hendenan, esunnan ku ta bezig ta hasiendo e bunita trabou di verpleegkundige, pasobra ey e ta un trabou werkelijk hopi heftig, pisá, Sigur, bo sigur. mester pore, anto ya, anto sigur den e temporada di corona aki, anto sigur Ta un un como ta bisa? Ta un wardering, un aprecio pa hendenan cu ta haci e trabou aki, haciele cu amor y no p'esèn. Sigur sigur, y haciele cu dedicacion y met name pasobra cuando bo ta nos ta scheel di nos pacientenan of nos zorgvragersnan, dus bo mester ta bo mester sa kico bo ta haci y bo mester ta tin curason pa e trabou, pasobra no ta tur hende por hasi e trabou. E ta, e ta, e ta, hopi hende ta hasiel pasobra nan ta bisa het is makkelijk verdienen, pero dat is het niet. Dus ami, lokual ku ami ke bisa ta, si bo ta un verpleegkundige of un ziekenverzorgende ku tin basta tempu kaba in op het werkveld, i bo ke refresh bo mind, pasobra e kos ei tambe ta hopi importante, pa af en toe bo refresh bo mind, wak si sierto kosnan a kambia, pero ta bon pa bo mes tambe ta bekwam i ku bo ta sigur den lokual ku bo ta hasi. Dus E ora ei mi ta bisa ku neem contact op met ons i ya bo por bin refresh bo mind e ora ei ya kaba bo sa ku de eerstkomende twee jaar bo ta up to date. Ok, anto Brenda, fe ki ora te ki ora e kursistanan ta seka bo in E opleiding? cursus e cursus ta dura di dies or di mehinta te kuater or djatardi. Un hele dag. Ok, gewoon, sí, ta meskos ta skol bo a bai. Sí, en dat is inclusief lunch zit erbij, dus bo ta haña bo certificaat, dus het is, het wordt allemaal goed verzorgd. Ok, ok. Ke men Brenda, bo tin un bida hopi, hopi druk komo mama, atendé, atendé dos yu, anto komo muhé atendé e otro yu ku bo a adoptá ei. E yu di mas grandi. Korekto, yu mayó. No ta mami na malu, todo en broma. Anto, ya, fuera di e kushina kayente, kushiná kuminda sabroso, anto, i, i atrobe ku e opleiding aki pasobra dikon Brenda hasi kos aki, pasobra eigenlijk promé ku Brenda a kuminsá ku e kushina kayente, Brenda ta den Den e area di welzijn kaba, den zorg, si. Si, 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 ma tra, mi tabata traha dos trabou, mi tabata traha na dialise, mi ta dialise verpleegkundige, dus mi tabata traha dos dia na dialise i dos dia na Zatkin. Dus op een gegeven moment, si, asina mi a traha hopi aña, te dia ku mi a bai completamente over na Zatkin, te dia mi a stop i kuminsá pa mi mes. Oh, ok, ok. Aki nanan Dani Danger ta puntra, Bonochi Rita, bonochi Brenda. Mi tin un pregunta, di ki stad e curso sta? E ta Rotterdam. Rotterdam. Si, stad Rotterdam, Dani. Dus, kier sa Dani ta leu, leu for Rotterdam. Dus, si. Si Martina ta di Rotterdam Zuid. Sigur sigur. Brenda, atrobe tabata un inmenso placer di tin bo un bia mas atrobe den Pika Pika Talk Show. So ta dos aña caba no? Cu bo ta den Pika Pika. Pero nos tin e ta e e e asunto ya ainda ta ketu bai den herhaling. Den pending. Sí, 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 sí. Bo komprendé pasobra atrobe ku korona sin korona nos ta keda hasi koya. Sowieso, sowieso. Tur kos ta Awor sigui aki mas ku normal. nunka. Mas ku nunka. No, danki mamita. Exactamente. Semper na orde, bo Awel. tambe danki Rita. Ok, ke men hendenan, ounke e kurso ta sigui yanüari, hendenan por yama reservá. Anto asin'ei nan ta bini riba bo wachtlijst pa mèldu pa e kurso di verpleegkundige. Ja. Klopt dat? Ok. Klopt. Dus un bia mas bo number di telefòn, zuster Brenda. Mi number di telefòn? Ah, ah, mi ta Ah, sí, fácil, el a no sali por. in beeld, sí, Sí. sí, el a sali in beeld. Ke men shownan notele si bosnan ke eh, drecha bosnan eh, um, bosnan eh, praktijk, bosnan, bosnan a lubida algu, dus eh, den, den bosnan eh, trabou, si bosnan ke ta mas mihó, mas prof, Tuma kontakto ku Zuster Brenda, awor aki no komo di Kushina Kayente, pero komo zuster, anto ya, traha afsprak anto yanüari, pasobra ya novèmber aki ta yen, desèmber ta dos siman so, ke men nos tin un kos pa verheug nos mes yanüari pa kuminsá katan katan otro aña ku Dios su poder. Sigur sigur. Brenda, nos ta keep in touch. Es goed. Masha danki me pa oportunidad. Graag gedaan mi amor. Anto corda, Aha. corda ke tu bai cuida e pushi ey. Miau miau. Is goed, is goed, is goed. Okay. Ok, Doei. doei doei. Doei. Shona, nos ta sigui pa siguiente. Nos ta ban pa Sonny Car Perfume. Sonny Navarro. Sonny bonochi! Mi no ta tende bo. Sonny mi ta tende bo. Sonny bo t'ei? Sí, mi t'ei, mi t'ei. Ah, por fin! Sonny bonochi, Bonochi bonochi. Rita. Konta, bon, Eso! bonochi. Konta, konta. Bonochi. Konta Sonny. Mm. Sonny, Sonny ta tambe ta di Rotterdam, Rotterdam Zuid. Ja, klopt. Rotterdam Zuid. Sonny, ta ken ta Sonny? Sonny Navarro, ta ken ta Sonny? Sonny Navarro ta biba den um, Bijlandsland. E tin 46 aña. Anto Mi ta bezig tin dos aña riba e e perfumenan aki. Anto. Awor ta kia perfumenan ta? Perfume pa hende muhé of ta kia ta? Kia ta? Perfume ku bo bai den auto, wc, den baño, den gang. Anto nan ta pone e nan ta pone bo auto den dushi. Ok, ok, ok. Pero Sonny, ta di unda e idea aki a bini? A idea a bini mi ta traha nan na mi primo su garashi, anto mi mester a take over pa traha e perfumenan. Anto anto mi ta mi mester ta eigenaar di e garashi anto rei m'a siña traha e perfumenan. Ok, bo a siña traha e perfumenan. Aha, 2013. 2013. Ja. Mi, mi ta kere, mi ta kere e perfume ei, e idea ei lo, segun mi, ta hopi bon idea pasobra hopi bia nos, nos hende homber antianonan, Nan ta cuida nan auto miño cu Miño nan cu nan señora na señora, cas. berdad, ta berdad, si, su, su, e ta nan yu to. Nan yu, mi ke men di e seño, e señora prome, e señora na cas ta bira di dos. Pasobra nan ta, nan ta cumpra cos y ole dushi pa pone den auto, pero mi ta pusta bo cu nunca nan cumpra perfume p'e señora na cas. Si, zeker. Boso nan keda auto le dushi to. Awel si, e auto ta ole, e keda ole dushi. Pero awor Sonny, mi ta mira, mi ta mira boter, mi ta mira e bleki. Mi a comprende cu e, e bleki ta na caminda. Pasobra Sí, e blek, eigenlijk, e e bleki tin cu na bini fo'i caminda. Kòrsou. E, Ok. no, e ta, sí, e ta bini, e tin cu bini. Eind november e tin ku bini. Ok, ok. Awor Sonny, kiko te e e e holónan di e perfumenan ta? Mi tin Bobelation, lavender, Aha. Sí. mi tin di apel, anto mi tin di koko tambe. Ok, anto mi ta mira cherry tambe. Lamunchi tambe, sí. Ah, lamunchi tambe. Anto mi ta mira cherry. Cherry, dos, dos color cherry. Mi tin e, Ah, tin e dos roos color. anto e blanco. Ah, ya. Ok, ok. Anto Sí. ki e verschil tin? No tin, no tin verschil solamente e color. E color. Ta bai No pa tin e verschil. color. Ok, ok. Anto, e, e, ki mi ta bisa bo? E, e, e tamaño di e perf e bòternan ta, kon grandi e bòternan ta? Nan ta shen mililiter. Ah, shen mililiter. Shen. Ok, anto e bo por bo por bestel seka bo? Sí, bo por bestel seka mi riba Facebook of Instagram of bo paña na Toko Toko Narishi of na Toko Bomini of bo paña na Na garashi di Riles tambe of ta na na e chines station Zuid. Ah ya. Si, si, na station weg ei. Ja, si, ainana. Ok, ok. Awo ban bisa si nos nos siguidoresnan ke bestel si kabo nan por bestel. Si, nan por bestel si kabo. Ok. Anto bo ta bozorg nan of ta per post e ta bai? Kon e ta bai? Mi por bozorg nan plus mi por post e tambe. Ok, ok. Si ta den Rotterdam mes bo mes ta kore Anto, hib'ele. ma e gasi, ma si el den corona mes ta kaba. Ok. No bozorg, Ok. bos post nan. Post nan. Ok, pero ke men E ta esei pa bai no hopi ta. fácil nan. E no ta un problema. No. Ok, ok. Dus e tin algu mas en petto ku ban bisa Sonny ku pronto fuera di e bleki Sí, por ta ta. yega fin november? Sí, sí, sí. Sí? Sí. Pero e e esun na bleki, ki koló, ki holó di di perfume ta bai tin na bleki? Of E tur ta koló? bin, no, e ta bin, e ta bin na cherry ta bin. Promé. Na cherry. Esun di bleki ta bini na cherry. Promé. Ok. Ke Anto men despues esun. por ta mi, despues por ta mi ta kuminsá traha bela ku wiri tambe. Lo lo dushi den kas. Siensia. Oh, great, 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 great. Bon, bon. Dus, anto, Sonny, ta kuantu tempu bo tin ta hasi esaki na Hulanda? Dos aña. Dos aña. Ok. Anto, kiko, kiko ta e komentarionan ku nos, nos propio, nos propio hendenan ta duna bo ora ku nan usa e produkto aki? No, ta bisa mi ta le dushi, mi ta le bon. E lo ta bon, osea, sterki. Anto e ta e ta keda largu? Sí, e ta keda largu. Ok, sí, pasobra tin ora bo ta kumpra e koi kartonnan di kologá na na bo binnenspiegel ei, su mañan No. tur kos a kaba, bo por bien Sí. ku e kos ei tira afó atrobe. Awel, esun di bleki ta bini hopi Hopi bon. Hopi bon. Ok, mi ta benieuwd. Corda, Sonny, cu un bes aki, un bes aki nos ta ban rifa dos di e botternan cu nos siguidoresnan. Ke men shownan, ke men, si bo tin auto, keda pendiente pasobra nos ta ban rifa dos di e botternan aki di di Sonny Car Perfume. Corda, ta pa auto, un ta pa nos mes, hè. O pa auto. Bo comprende ke men keda pendiente. Sonny, bo kier a bisa algu na nos nos siguidoresnan? Sí, mi ta bisa pasobra ta bin mas ta bin mas kos nobo ta bin despues. Bo sigui mi, mi ta mi ta bai pone e konnan aki tambe na Kòrsou tambe. Ok, ok, ke ke men Sonny esaki ta un soño ku ègt ègt bo ke bo ke hasi realidat. E ke hasi realidat, ya. Mi ta kere, mi ta kere si ku esaki tabata ègt, ègt un bon, un bon zet di bo, pasobra ami no konosé niun hòmber antiano ku ta trata nan outo, polish, laba, Limpia stoel, stofzuiger, stofzuiger. Si, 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 si. Ami ta gusta mi outo Mas ku. limpi. Ole Mas ku dushi. nan señora, nan señora na kas. Mi ta bisa bo, nan ta ku, Zeker. nan ta kumpra nada p'e señora, pero p'e outo ei nunka ta falta nada. Sí, nos auto E mester me, le dushi toch. sí, pero e señora tambe. Ban serio si ke kosnan, Sonny. Ban serio. Anyhow, Ai, ai. Sonny, mi ta, mi ta duna, mi ta brinda bo e oportunidad pa bo dedica un par di palabra na nos siguidoresnan, anto pa nos ba na e siguiente, e siguiente empresario. Dus, dal bai, bo ta on. Mi ta bisa tur hende, danki ku a sostené mi tur e dos añanan, e antianonan, ta men di sigui kumpra e to e to le dushi. Ok, ok, danki, danki Sonny. Ke men keda pendiente pasobra Sonny pensa dos dos number bou di uno te te dies, anto pa nos ban rifa awe roshonan dos boter di Sonny Car Perfume ku ta hole dushi asina aki, bo auto lo keda kontento. Awor aki nos ta ban pa lo siguiente. Aha, esaki ta mas mihó ainda. Awor kos ta bin bira hot. Nos tin Abi. Abi, bonochi. Abi, Abi, mi ta tende Abi su stem. Eso, Abi, warda un ratu. Ya, awor. Ya, awor si. Abi, Abi, bonochi. Por fin mi tin un placer di conoce bo sikiera. Awor aki mi tin un cara. Mi por mira, mi, mi por mira cara di e peach aki. Juist. Abi, mi ta duna bo e chens pa bo splika dikon Pitch It by App. Oké. Dikon Pitch It by App? Sí. Eigenlijk e, e pitch ta gewoon nos pagina. E ta e parti íntimo di hende muhé. Anto si nos bai para kombersá den openbaar over di pitch, hopi hende su orea lo kuminsá klepper. Anto pa evitá esei, pasobra hopi kos na Kòrsou ta tabú. Anto mi a buska riba Google kiko ta un otro palabra pa pitch. Awendia tin hopi negoshi ku ta propagandá asuntu di e yoni, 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 ku bo buska riba internet tambe. Ku bo bai buska peach, bo ta haña e peach di kome. Pero si bo search Yoni, Y-O-N-I, e palabra ta un palabra sankrito, no ta niun hende a invent'é, e bata e palabra ta eksistí pa hopi aña kaba. E ora ei bo ta bai haña e mesun informashonnan ku mi ta duna, bo ta hañ'é online. Anto, dor ku e hopi kos na Kòrsou ta tabú, Mi a haña e palabra peach, e palabra di mas bunita pa nos yama nos página. Anto asina ei m'a pensa na momento ku bo bin serka mi ku bo haña e informashon plus bo haña e kuido pa bo página. Esaki bo ta You mira have ku been P'esei m'a stop. Bo ta mira atrobe dor ku Pichit ta for di Kòrsou, anto tin problema ku e internet. Ok, Esei si. ta e e for problema ku internet awor aki. Ok, Si, ok. Abi, e delaster pida nos no a tende bo, el a keda pegá. Ok, e delaster pida m'a bisa ku dor ku m'a bai buska Un otro palabra pa vagina, m'a topa mi ku e pich, anto m'a pensa na momento ku bo bini serka mi, ku bo wòrdu eduká, bo haña e konosementu kon pa bo kuida bo pich, bo vagina, you have been pitched by app. App ta para pa Abigail, Maha, te mi nòmber ta Abigail Mahalia Boleyn, pero app ta A i e B di Boleyn, anto e promé dos lèternan di mi nòmber, app. Ok. Sí, e ta e ta duidelijk. Aha. Oké. Awor, dikon dikon bo a bini n'e idea aki pa kuminsá ku un negoshi asina aki na Kòrsou? Bo sa kiko ta e kos, Rita? Na Kòrsou, ya, en prinsipio mi a lanta, mi a wòrdu opgevoed di kas uit kaba, ke men fei na mi wela, mi ta kòrda ora mi tanchinan haña yu, ku mi wela ta kasi bai fe dje, pasobra mi sa sinta den yerba, mi sa bebe yerba. Anto fo'i chikitu m'a m'a manera bai bai kapta komprendé ke men di m'a hinka e kos den mi achterhoofd. Na momento ku ami a haña yu, mi ta kòrda un tanchi di mi na Hulanda a primi pusha pèrta pa mi a haña e yerba nei, pa mi tambe a sinta den i bebe. Anto, normal ta bo a sigui bira grandi, bo ta bien haña bo den bida, ku na momento ku mi tabata tin un relashon ku mi no tabata kier a keda den dje mas, di mes ora bo bai stòp algu ku e hende no ta eens kuné, bo ta haña tur sorte nòmber. Anto, e nòmber ku a hurt mi tabata ku mi vagina ta hole beerput. Di nan manera ami, nèt ami ku ta zòrg pa mi kurpa, Dus bo ta bira un tiki paranoïde, bo ta bai buska tur sorte di solushon kon pa bo no hole beurput. Anto mi ta kòrda mi dòkter di kas a bisa mi, mi ta bezig ta dañando mi zuurgraad di mi vagina dor di baña ku kos, usa ku kos. Anto di esei mi a kòrda, ah ta bèrdat, mi wela a siña mi kosnan natural. Anto di einan mi a bai buska mas informashon, mi a haña informashon di Dina Veres, ke e tin un buki, diki, bieu. For di dje mi a bai saka tur informashon tokante di yerbanan, kua yerba ta pakiko. Anto e e yerba, e basora pretu ta un yerba ku ta limpia kurpa di hende muhé. Ke men na momento ku bo ta menstruá e ta bai yuda bo ke men pa e sanger sali un tiki mas fásil for di den bo kurpa, e sanger sushi. Pero tin hende ta hasi mal uso di esei. Tin, bo por kita barika tambe ku basora pretu. Anto pa evitá ku hende por hasi mal uso di mi produktonan, mi a bai traha, mi a bai inventá mi propio te. Den e búskeda di informashon riba internet, papiando ku tres amiga di mi, kual nos tur tres tin negoshi, Nan a bisa mi, Abi, bo sa hopi di e vagina, di komo no ta habri un negoshi den e rango ei? Mi a bisa nan, No, yu, aki na Kòrsou kaminda tur kos ta tabú. Anto un di nan a manda mi tur e linknan di Yoni. Buskando riba internet bo a bin mira ku e vagina ta konektá ku naturalesa. Na momento ku bo ku bo hasi sierto ritualnan, bo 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 spiritu ta bai krese mas, bo ta bai haña mas balor propio, di tur eseinan. Dus di einan búskeda, búskeda, búskeda m'a bin wak around di mi tambe ku na Kòrsou tin negoshi ku ta hasi esaki, pero hopi hende ta keda ketu, hopi hende tin miedu di tres'é afó, miedu di papia over di dje. Mi mes ora m'a kuminsá tambe m'a haña tur sorto di stèmpel, korona, husgamentu, título, m'a karga tur pasobra mi sa kiko ta mi intenshon i kiko mi ke para p'e. Despues a bini ku Sí? Sí, no Despues a bini ku bo ta mira un hende muhé bunita, bo ta mira un hende muhé ku tin bon funshon na trabou, kore outo nèchi, pero tòg na momento ku e persona ei bai tualèt i sali, si abo tin un pishi kayente, bo no por drenta mesora tras di e persona ei, pasobra e ta bai laga un holó atras ku e mes no por handle òf e mes no sa. Anto kiko mi bai hasi? Mi bai investigá mi mes pa wak dikon un hende bunita, nèchi, bon trabou ku sèn, tòg ta hole desagradabel. Anto den nan mi a bin saka for sa ku sa ku tin mas kos ku ta buta bo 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 holó di kurpa ku no ta turbiá bo por yuda. Bijvoorbeeld, por ta loke bo ta kome, por ta e pènti, e kason, e pènti, e kason djabou ku bo ta bisti, por ta e e hormoon, bo bo edat, e hormoon di kurpa, por ta e persona ku bo ta kompartí kama kuné. Anto di einan bo a bin saka for sa, wak, ta fásil pa bo bisa un persona ta hole, pero mas fásil ainda si bo por yud'é, si bo por yega serka dje. Awor, dor ku aki na Kòrsou hopi kos ta tabú, Kon bo ta hasi bisa un hende muhé, Ey, bo sa, m'a bai wc despey bo, mi ta sinti ku bo página no ta hole masha dushi, pur un hende no ta bai tumele. Dus m'a pensa, bo sa, pa mi hinka un hende den verlegenheid, dikon mi no bin ku mi produktonan, bin ku mi negoshi, anto e hende lo bai sintié op zijn gemak ku e hende ta bin yega serka mi. Ok. Ok, anto, pero awor kuantu tempu tin ta hasiendo e negoshi aki, Abi? Bo sa, Rita, mi ta kere hopi den destino, mi ta kere hopi den un kos ta buta pa pasa asina, ke bo por drai ròntje bai bin aki den Kòrsou, bai dal rònt Schottegat, pero a la fin a la fin di kuenta ku e koi ta pa bo ta pa bo e ta. Mi a kuminsá, m'a primintí mi mes ku lo m'a kuminsá mi negoshi na 2020, anto hasi informashon, buska tur sort di kos, mi a habri presis 15 di mart 2020. Tabata tin sierto kosnan, so eigenlijk mi tabata palabrá ku par di hende, m'a pensa di bai kolaborá ku un par di hende muhé. Nos lo a habri 20 di 20, kon? 20 01 2020. Pero e kos no a kristalisá manera ami a pensa. Anto e ora ei mi a disidí di bai habri mi negoshi riba mi mes. Anto 2 luna despues, 5 di mart, mi a disidí di habri mi propio negoshi, kual tabata e dia ku tabata tin e corona a yega Kòrsou. E dia ei, nan a disidí ku m'a habri dia 5, anto dia 19 tabata tin e lockdown. Ke men m'a habri net 4 dia, risibí kuater kliente, mi tabata tin mi mes espasio, mi tabata huur un studio, pa kuminsá tiki tiki, anto despues mas grandi nos bira, nos tambe buska lugá mas grandi. Pero ora ku a bin lockdown, ku plachi di dia, ku tur esei, e no tabata rendabel pa huur algu, kaminda bo tin ku traha pa bo huur paga e espasio, pa bo traha ganashi, pa bo sigui ku bo negoshi, sigui bin ku mas produkto. Dus dor di esei, m'a disidí, bo sa, mi mi entregá e señora su lugá, pa despues mi no tin problema ku huur, ku mi debe huur, ku mi debe hende, ku m'a bin ku negoshi, so mi bin ku negoshi di tabú, ja, di vagina, anto despues awor mi tin debe en zo. Dus m'a duna e señora su lugá, anto m'a bin kas. Na momento ku m'a bin mi mes kas, òf mi no a bin kas, m'a bin konstante ta aki den. Pero di mes tabata algu nobo, m'a bai televishon, m'a bai serka Antonieta, m'a bai radioprogramanan, mi tabata bai live masha hopi mes riba mi Facebook page, splika kiko e kos ta enserá. Anto di mes e damanan ku no a tende dje koki, ho awendia hopi hopi wela ta yong. Ke men e welanan no a lanta den baña sinta bebe yerba, ke men nan no sa. Anto hopi dama a keda puntra mi, "Ai no, na mi bin no, ki bo ta hasi? Kiko ta steam? Kiko?" Anto bo sa di einan, mi kas no ta grandi, mi a bai biba mas krap, pasobra mi ta pensa kiko un hende tin mester den su bida. Un espasio pa bo drumi, un pida pa bo baña, un pida kushina, ke men m'a opta mi sala pa buta einan e parti ku mi tin, ku bo por, ke men ora un hende bin steam, mi ta schuif e pida pa massage. Ora un hende bin tuma massage, mi ta masseer e body, ke men mi ta un masseur, mi ta masseer tur kaminda fuera di e peach, fuera di e vagina. Mi ta siña bo tur kos ku bo tin di hasi ku e vagina, pero mi no ke, paso there is a thin line between a business ku mi tin i sex. Ke men mi ta yuda bo, siña bo tur kos, pero na momento ku mi kuminsá mishi ku bo, ya e kos haña otro nòmber kaba. Anto esei no ta e intenshon di mi negoshi. Ke men mi no ta un negoshi ku ta bai stimulá bo vagina, mi ta bai siña abo si kon pa bo stimulá bo bida seksual, bo vagina, e holó, kon e ta mas agradabel pa un persona, ja, tene relashon ku bo, go down on, under, kome bo peach, enzovoort, enzovoort. Ke men di, mi ta hasi pedicure, mi ta masseur, plus mi ta e parti di vagina. Pero mi ta konsentrá mas tantu riba e parti di vagina. Ke men tur loke ku bo ta hasi ku bo kara, bo ta bai skol na specialist pa saka espinilla, tuma mas un masker, wax, kuida e parti di bo kara, awel, mi a pasa esei pa parti di peach, e parti di vagina. Anto tin ta bisa mi, "Abi, pero bo ta hasi e vagina, bo ta hasi kara tambe?" Sí, mi por, pero mi no ke. Di kon, pasobra mi ke keda konsentrá e parti di e vagina. E vagina ta algu hopi delikado, ta algu ku mester di su atenshon tambe. Dus mi no ta bai desviá for di e lokual ku m'a habri mi negoshi p'e. Ok, ok. Anto, um, awor aki bo tin tantu, tantu lunas bezig kon, kon um, pueblo uh, um, ta mira bo ku e negoshi aki pasobra kòrda ayanan na Kòrsou ketu bai tin hopi kos ta un tabú. Ke men nan Juist. a kuminsá ta asept'é òf òf ainda bo ta haña um, Tin hende ta reakshoná negativo òf nan ta duna bo un komentario di menospresio. Kon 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 ta bayendo riba e parti ei? Bo sa Rita, mi a pensa dos bia ku si mi ta bin ku e parti aki pero e kos aki ta un e kos aki ta mi ta mi historia e ta ke men e ta hor den mi negoshi. i mi tin ku kont'é, ta mi testimonio e ta. M'a kaba di sali korte dos luna pasá, kual un negoshi aki na Kòrsou a manda mi dilanti pa motibu ku nan a kere ku mi ta bezig ta imitá nan òf mi ta bezig ta ke bai di kibra nan negoshi pa lanta di mi. Anto esei no ta mi intenshon. Mi ta pro tur hende muhé ku ta bai dilanti, tur hende muhé ku nos tin ku siña sostené otro. Ki bale la pena mi kibra bo òf manda bo abou, kaminda si mi drecha bo korona bo te règt, nos dos por kana huntu bai dilanti. Anto di a base di esei m'a hala atras, m'a hala atras, mi ta bisa mi ta bai hasi algu ku bon intenshon, m'a bai hasi algu pa konsientisá e personanan, anto m'a haña mi den problema grandi. Na momento ku mi a hala atras, mi a bin mira tòg e balor agregá ku mi tin pa tur hende muhé. Bo pregunta, mi por respondele asina aki. Na momento ku mi a sali, na momento ku mi a bini ku mi negoshi, mi a haña tur sorto di stèmpel. Mi a haña stèmpel di e mucha no por ta hetero, e no por ta kasá, pasobra e ta asina gefixeerd riba e vagina, e mester ta lesbiana. Esei, ma tum'é, laga e pasa bai. Despues tabata tin ku ora bo bai seke mucha ei, e ta e ta e ta e ta un maseur ke men di tabatin hende ku ta bini Kurioso pa sa kiko e kos ta, traha e afsprak pa bin steam, pa bin un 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 seshon ku mi tin, un steam, pa bo steam. Sí. Asina ku bo ta steam bo kara, sinta den stoom, bo Korekto. ta stoom bo vagina tambe, e ta kita oló, e ta rebibá e e e e múskulonan vaginal. Anto nan a traha e afsprak yega te akinan, despues nan ta bisa mi nan a bira ongesteld. Anto, na momento ku bo ta ongesteld, mi no por laga bo steam, pasobra e steam ta trèk, kiba e ta trèk sushi bia bo. Kiba na momento ku bo ta bloed, uno, bo ta susha e e e stoel ku mi tin, dos, por ta bo ta bai bloed mas tantu, kiba promé ku bo steam, bo no mester ta ongesteld, kiba sinku dia despues di bo menstruatie bo por bin. Anto, einan un hende a bin bisa mi un bia ku na momento ku el a traha e afsprak e tabata kurioso, pero e no tabata sa ku e promé bia e seshon di steam ta den dje. Anto mi di ku ne ki bo bin hasi anto? E di ku mi bin tuma informashon. Mi a bis'é, pa bo haña informashon mi tin un bedrag, anto pa bo bin e promé sesi ku ta e steam mi ta promote tin un otro bedrag. E di ku mi, paso m'a kere ku bo ta bai mishi ku mi. Anto esei no ta e intenshon, mi no ta mishi ku fuera di ku Pa bo bin wax bo vagina, mi no ta mishi ku bo. Ora bo bin steam, mi no ta mishi ku bo. Ora bo bin masashi, mi no ta mishi ku bo parti intimo. Dus di einan tambe mi a bin komprendé ku e kos tabata un tabú pa nan a bin steam. E promé bia nan a kere ku ta mishimentu lo ta bai tin, anto mi no ta mishi ku niun hende. E fase di den promé m'a pas'é. E fase di sa kiko kos ta, unda m'a sali ke koki, kon mi por sa, nan a siña masha kos, m'a pasa e fase ei. E fase di ta den korte, m'a komprendé ku ta ora bo ta un negoshante esei tambe bo mester bo mester ta prepará p'e. Esei ok, nos a deal kuné. Anto awor aki mi ta den e fase ku mi tin ku cosa haña e konfiansa bèk ku mi por deal ku ya kliente pasobra bo tin meskos ku bo dedenan tur no tin mesun tamaño dus ta meskos tambe ku hende no ta tur di mesun klopt ya ya. Ma abi ma abi Unda? Pasobra wak, mi no ke pa bo verklap tur kos, pasobra kòrda otro siman tambe bo ta ei den programa. Eso sí, ya m'a bis'é kaba, pero otro siman tambe bo ta den programa. Dus, eh, paso ya nan a kuminsá ta puntra, ya, interesante, jammer ku bo no ta na Hulanda, um, nan ke sa ta kon ta bai ku e kuestion di, di um, e steammentu ei, uh, um, e, bo sa tur, tur eseinan ke men shonnan Abi ta bai tei otro siman huntu ku dos otro komo ta bisa invitado anto si mi no ta bai verklap esei anto nos ta ban papia over kon ta dikon tin ku steam steam e peach kiko ta e bedoeling di ora bo steam kiko ta e benefisionan di ora bo steam e peach anto mas kos Ke me nos ta lag'ele einanan, pero abi mi ke pa bo bisa nos hendenan unda nan por bereik bo, na ki number telefòn, anto unda na Kòrsou nan por bai steam. Ami semper ta bisa, mi ta yam'é Peach, mi ta yam'ele Pushi, unda bo ta bai steam e Pushi? Ok. Bo sa, mi no ta bai kambia niun hende su pensamentu, mi no ta bai kambia niun hende su manera nan ta yama nan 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 vagina, so ya nan a kustumbrá kuné kaba. Pero dikon mi a yam'é peach? Si tur hende bai tienda mañan ku djes ke kumpra un pèrsik, un peach, kòrt'é, kuminsá habié poko poko, bo ta kuminsá mira kaba e bunitesa di e vagina. Bo ta habié poko poko. Despues bo ta kore ku bo dede kaminda bo a kòrta, habié. Anto e habrimentu ei, ami, pa ami sa, ami ta haña e koi, bo sa, mi ta haña ègt un, sí, bo habri, yes, bo habiéle, mende bo ta kana ku bo dede, yega ariba, habriéle. Ora bo habrié, bo ta mira e pipita. Pa ami e pipita esei ta e clitoris, ke mende esei ta e kos. Fasinantemente, si bo a kumpra un bon peach, ora bo a habié asina, bo dal un hap den dje, e ta juicy, lekker om te eten. Anto un pushi, bo no por habri pushi, kome pushi, kòrta pushi. No, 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 no. No, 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 no. Esta Pa e hendenan, pa e hendenan ku a puntra, mi ta hasi business ku Hulanda tambe. Anto, na momento ku nan tuma kontakto ku mi, Mi number di telefòn ta seis seis un nuebe nuebe sero dos. Bo ta yama mi òf bo ta manda mi un WhatsApp kual ta mas fásil. Lo mi yama bo bèk na momento ku bo yama i mi ta bezig, lo mi yama bo bèk ku seis seis sinku tres unu sero ocho. Tur dos ta mi number. Riba uno mi tin abonement, riba e otro ta wifi only. Esun di Peach dikon a lag'é asina pasobra ami ta haña ta algu íntimo, ta algu den nos dos. Na momento ku mi mira e telefòn i tin mensahe òf el a ring òf e tin missed call, mi sa ku e hende aki a yama mi pa Peach. Ta p'esei e number ta seis seis un nuebe nuebe sero dos. Tuma kontakto ku mi, lo mi bai splika bo tur kos. Mi ta asta hasi e teach virtual. Ke meni aunke ku bo ta na Hulanda, ami ta na Kòrsou, huntu mi ta bai siña bo kon pa bo kuida bo peach na Hulanda tambe, pero mi ta bolbe bisa e hende mes mester duna esfuerso, toon initiatief. Ke meni ora mi manda bo bai kumpra tal i tal i tal kos, si bo ke mi por post, pasobra mi tin bench pa bo steam riba dje, mi por post e denter di dies dia bo ta hañ'e na bo kas ku tur kos, e bench, e yerba, weya, tur kos. Pero mas fácil bo por kumpra, bo bo por imprová, bo por imprová sierto kosnan. M'a laga hende konta mi tambe ku aki na Hulanda, awor, aki na Hulanda, m'a biba bintisinko aña na Hulanda, aya na Hulanda tin sierto kosnan di palu na Blokker awor ki tin, na Xerox awor ki tin, ku bosnan por kumpra bakinan di palu, bakinan ku bo ta traha salada kuné, Bakinan di palu special pa e pich. Kende na momento ku bo tuma kontakto ku mi, mi ta bai splika bo, siña bo un tiki mas kos. Te bai no tene bergwensa, no tene miedu bisa, Ome, mi ta biba te na Hulanda, kon mi ta hasi haña servisio di e jufrou ei? Tuma kontakto ku mi, bo ta haña tur bo kosnan na kas. Ok, nos no ta verklap nada mas, Abi, No. pasobra si no renti informacion pa otro siman. Anto Juist, sowieso juist. mi, mi, otro siman mi ke pa bo bin ke weya ei kaminda ta Tur kos, stime pichinan. tur kos. Ok, Mi tin tur awel. kos kla, pero mi no sa ki bo ta bai puntra mi. Dus ta p'esei mi No, di, no, no, anto no, hopi no. ku bo di bo no ta verklap mas, Ok. wak otro siman. Eh, si, maar si. Anto te keda pendiente, pensa dos dos number abi, pasobra nos nos a keda di rifa dos boter di massage olie, dus anto esei ta pa Antillas. Sí, Esei ta awor pa um, em, Antillas. em, ami gusta kos um, apart i original. En bes di nan pensa dos sifra, Mi ta bai hasi dos pregunta, dos pregunta ku m'a konta pa esnan ku a skucha bon. Mi ta bai puntra e un un pregunta, esun promé ta ki fecha, ki fecha m'a habri mi negoshi. Anto esun di dos ta esun di dos ta kon bin mi a yega na e nòmber Peach. Ok, ke menshonan, anto esun promé ku kontestá ta gana. Juist, anto kontesta bon. Eso. Ja. Ok, masha bon mes. Shonnan, yu mi ta hañando señal aki di dos bia tre otro di mi técniconan ku nos tin ku bai un break komershal. Awel, un bes nos ta bin, anto ora, un bes nos ta bèk. Anto ora nos ta bèk, ayayay, nos ta ku zeta di koko! Zeta di koko ta drenta na vigor. Shownan, nos ta bai break, anto un bes nos ta bèk. Aki nos ta bai duna un demostrashon kon bo por wak Pika Pika Talk Show riba YouTube. Nos ta kuminsá si bo tin un box di KPN, bo ta primi 201, anto bo ta haña YouTube kanal. Bo ta primi riba e konopi kòrá. Ku bo pèltjesnan di links ku rèks Riba bo remote control bo ta bai links y bai ariba riba e term zoeken. Do bo ta primi ok. Despues bo ta bai rechts na e toetsenbord. Awor bo ta bai riba e letter P. Asina bo ta tek pika spasi, pika spasi, kaba bo ta tek talkshow. Kaba te abou n'e toetsenbord bo ta tek ariba zoeken. Bo ta klik riba ok ku bo remote control. Despues bo por log in i subscribe. Kada bia ku Pika Pika ku Rita bai live, bo ta haña un melding, un bèl, ku ta anunsiá bo ku Pika Pika a kuminsá. Anto asina ki bo por disfruta di un tremendo programa manera semper Pika Pika ku Rita. E kos ku mi ta pasando aden mi no por konta ningun hende, anto ningun hende no por yuda mi. Sí, abo por kibra bo silensio. I sí, tin hende ku por yuda bo. Bo por aserká un hende di konfiansa rònt di bo. Bo por aserká organisashonnan manera Skuchami, Yudansa pa Víktima òf Slachtofferhulp òf e tim di Aliansa. Botánica El Gran Poder, la solución a tus problemas espirituales, esotéricos y místicos, con productos para despojo de tu casa, baños rituales, inciensos, hierbas, santería y más. Botánica El Gran Poder. Estamos en Rotterdam Sur, Holanda. Teléfono 010-846-5937. Visita nuestra web botánicaelgranpoder.nl. Botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. M'a hasi denunsia. Ta dikon ta bisa mi mi no hasi denunsia? M'a bai polis tòg? Ta kita un denunsia anto? Denunsia ta un agente polisial ta registrá bo keho. E ta pon'é riba pampel. Laga bo les'é i firm'é. Na e momento ei bo denunsia ta hasi. Kòrda, bo mester di e prueba di e denunsia den bo man. Violensha doméstiko ta para ora abo papia. Stima bo mes i stima bo yunan. Hoy quiero presentarle este nuevo producto que nos acaba de llegar, que está hecho a base de hierbas naturales. Tú que haces ejercicio, que necesita agilizarte un poco más, fortalecerte un poco más, activarte un poco más, aquí te tengo Mero Macho. Un producto que le hace honor a su nombre, Mero Macho. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su Botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Shownan. Ata nos bek aki. Nos ta bek, nos ta bek, nos ta sigui. Anto awor aki ta ora pa zeta di koko. Nos ta zete koko ta na vigor, un ni koko. Ah, leuk. Bonochi, bonochi, Rita. Bonochi. Mi ta tende un zonido straño, un tik, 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 tik. Kan dat? Mm. Uh, Randy, tin un zonido? Abo ta tende? Analisano. Abo... Ok. Um, ja, el a bai. El a bai? El a bole bin. No, el a bole bin. Ta bo mic. Técnico, técniconan ta bisa mi ku ta bo mic. Sí, ora bo, ora nan mute, uh, mute bo, um, e sonido ta bai. Pero ora habri, habriele, e ta, e tin un storing. Ok. Pero Bo no tin otro oortjes? E tin ku ta nan ta traha ku bluetooth, straño. Bo no Ainda tin ta otro sona asina? oortjes? No. El a, el a bira menos, el a bira menos. Ok, nos ta ban, nos ta ban purba. Ban Sí, purba. pasobra no, nos siguidoresnan tambe ta bisa ku nan ta skuch'ele. Nan Ma ta skucha ok. e tek? Sí, e tek, pero awor aki el a bai. Ke men, Echt un kos, e echt ta, un kos pa mi. e ta, Mamita, welkom, welkom den Pika Pika. Danki Rita, hopi danki. Contento di tei. Den Rita su Unikoko. programa. Sí. Ken ta Unikoko? Den pura, laga nos bon basha bala pasobra. Unikoko Nos bin a papia eigenlijk. awor ei. Sí, nos a papia di peaches, anto awor aki ta koko. Koko, koko, Ban papia di peaches, koko, sí. O di koko a bini di, eigenlijk mi nomber ta Onika, anto mi a disidi di traha zeti koko dor ku mi tabata trae pa mi yu chikitu, free baby. Bo ya mi tabata kumpra segun señora hende grandi eigenlijk, pero señora a bira malu, anto ami a disidi di neem het over. Anto sigui produci el. Si mi a mira cu e boternan no ta mane ami gusta ta, mi por ke mi por ke pronk mi seti coco gewoon den mi baño, den mi kashi, riba mi mesa, sin tin cu sconde e boter den kashi mane ya no sa haci. Anto asina mi a dicidi di crea mi mes logo, antombra mi mes brand di seti coco anto representa nos productonan cultural zeg maar den un bochi den un un bachi nobo. Anto e a bini Ok. Onika anto cu coco dus Onikoko. Oniko si bo ta yu uni yen coco pa tras di e coco sigur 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 Si sigur. si si mi ta erg enjoy trahande anto bra trahande mi ta siña tambe mi ta bendiendo e tambe eigenlijk mi ta ripara Pakiko tur sort tur hende ta kimen tur hende ta usando pa algu otro enton ami tambe ta siña di nan manera ah ok dus e ta ègt un produkto hopi popular ku awor mi ta ripará kuantu nesesidat tabata tin di seti koko na Hulanda aki konstantemente esei ta mi bedoeling tambe ku mi bedrijf pa e tei semper. Awor mira aki mamita, konta nos no kuantu kos bo por hasi ku zete koko. Anto vooral nos zete koko ku nos konosé di Antillas. Sí, sí. Ami mes a us'é pa mi yu ku ta tin ekseem, pero mi ta tene hopi hende ta us'é, ya, vooral kueru seku, pero gewoon pa verzorging tambe. Kabei krul, schilfers den kabei, tin ta us'é pa bebe, pasgeboren babies, tin ta menge ku otro kremanan, ke men e por ta un basis tambe di hopi kos mas. Ami bijvoorbeeld ta us'é mes tambe pa traha mi scrub kuné. Dus esei tambe ta hopi bon bendí tambe, òf tenminste ta bon gus, hopi gustá, nan bisa asina, sí. Ok, ok. Ah, ke men bo ta trahando scrub tambe di koko? Sí, mi ta traha scrub tambe di, di kozet di koko aden, sí. Mm, interesante, Sí, sí, interesante. sí. Sí, pasobra ami Interesante. mes, e ta kita mancha, i mes ora bo scrub bo kurpa, Sí. bo ta kita dode huidcellen. Anto, Correcto. door di kita dode huidcellen, bo ta bo ta stimula bo nieuwe cellennan den aanmaken en bo cuero ta bira vernieuwd. Kamen e glans ta bin ariba. Mi ta gusta pa mi kurpa ta glans. Bo sa ora bo ta dal bo bo bikini, bo zwempak, bo belnan, bo bo aki, bo kurpa mester ta glow natural. Semper mi tabata gusta e pero mi ta gusta kana kueru seku of e mester ta gewoon un glow natural sin krema. Asina mi ta gusta. Dus semper mi tabata gusta scrubs, dus ora mi a kuminsa traha mi seti koko mi dia wèl nos ta anto mi a laga hopi hende sera konosí tambe ku ku scrubs paso ami ta haña anto mai ke tin kompletamente un vibe nobo, un bachi nobo anto nan ta bini awor aki mi ta gusta bende nan set set. Scrub huntu ku bo seti koko. Voor de ultieme resultaat. Sigur, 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 sigur. Pero, pero mamita, kuantu tempu tin ta hasi esaki? Mi a kuminsá for aprel eigenlijk. Mi a kuminsá for Aprel dje aña aprel. aki? Sí, sí, aprel mi a kuminsá temporada ta Tambe den, corona. den, Den sí, den corona. temporada di corona. Sí, Ok, sí. ok. Mi a Ok, kuminsá anto den kon ta bayendo? E ta bai dushi, e ta bai hopi leuk. Mi ta haña hopi, hopi positivismo bek. Den begin e tabata un tiki duru pa mi, si, pasobra e trabou ta un tiki pisá, dus mi mester a mak keuzesnan, so di mes mi ta traha tambe. Plus, ya, mester kap koko, tur e prosesnan, bo tin ku onderhandel, bo tin ku wak e prijs, pasobra hopi hende no ta mira bijvoorbeeld e hopi trabou ku tin tras di e prijs. Of tras di e te di koko, nan nan no ta mira, nan ta mira e prijs, nan ta mira e trabou ku ta tin tras dje, nan ta bisa karu! Pero mi ta bisa e trabou tambe ta hopi. Pero des mi tin ku keda balansiá pa e bira tòg, e prijs keda tòg ku tur hende por kumpra. Dus tur e kosnan ei ya, m'a krese den dje vanaf aprel tot nu. Dus p'esei awor aki m'a traha gewoon tres formato, un di dies, di binti ku trinta, kla. Ok, anto mamita bo ta bezig ta trahando pakete pa temporada di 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 Sinterklaas, Sí, sí. pakete tambe pa temporada di fin aña, Pasku, keseinan, Sí. ku hende por hasi un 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 regalo Juist, juist. Ke men un un Juist. zete un boter zete koko ku su scrub. Juist, pasobra esei tambe mi ke pa bo por kuminsá regalá. Awor aki tambe mi ta haña hopi pedido di ora babynan nanse. Mi ta puntra ta mucha muher of mucha homber, nan ke hasi ègt un regalo. Dikos e ta asina leuk ku bo por duna ègt en bes di zwetsalf bo ta duna gewoon bo zete koko di Kòrsou den un bachi nèchi, representabel ku bo por Esaki mes m'a dormé pa un mucha muhé tambe hay un baby. Ok. So ami ami kier sa bo gusta bo gusta dorne boternan tambe no? Masha, masha. Pa si bo bisa mi ta un kos sexy of sensual, bo sa bo ta bo ta hasi un kos un tiki mas tin mas top tin mas hot ke esei tambe. Depende ki ta bo tema. Dus voor ieder wat wils Mi ta gewoon desayé manera un bolo. Ku bo por ègt show kuné ku trots. Ok, awor mamita, unda nan por bestel serka bo? Sí, nan por bestel riba mi Facebook página eigenlijk. So awor aki tene mi no tin numero di telefòn. Ata tin un numero di telefòn ei? E 06 ei? Unda? 06 18 29 47 01. No, ese ta mi numero privá. Ah, pero ya, el a sali den beeld den e clip ku bo a manda mi, no? Einan bo a reda bo mes, shon. Eso sé, Rita, eso sé. Bo ya no ta nada, no ta usé como. Bo por por, pero liever mi ta tuma bestellen. So tog, tog mi tin ku bai notere ora bo bel mi. Dus p'esei mi a kis pa hasiel via Instagram of Facebook, anto ere mi por inke gelijk den agenda plan bo, anto spreek af ku mester bezorg of mester ta pasa tuma. Anto ere ta mi tin ke gelijk den mi agenda ku mi por hou tur e bestellingnan bij. Dus esei mi ta haña Ok. mas mihó pa mi no. Awor si un hende ke ke pasa kumpra su bòter zete koko tambe ta posibel? Sí, sí, sigur, sigur, sí. Sigur, sigur. Unda. Nos ta spreek af na Schiedam Centrum, mi ta spreek af hopi bia òf na Slinge Metro. Metro Slinge. Oké. Depende Oké. kuantu bestelling bo hasi mi por tresé pa bo òf si to mi m'a bende zete koko rònt Hulanda pero ta ku DHL òf PostNL. Oké, ke E men. dosnan. Oké. Sí, Anto, dus e ta si yega. nan o si nan bestel, nan ta hañ'el un bes of? No, pa awor aki ei nos no ta mi so ta hasiel e, ke men to plus mi ta traha den banda anto mi tin mi dos yunan tambe, pero mi mi ke garantisa souiso ku bo bo por bo mester por tin bo bòter binnen tien dagen, ègt no tien werkdagen, pero ègt tien dagen den kas. Esei mi ke garantisa. Dus of ora bo kuminsá bestel esaki mi ta bisa bo ta dura. Pero meestal mi ta planea bo kon bo bestel djaluna ta volgende week djaluna mi ta bute op de post of bo ta bin tuma. Te ainda no a dura mi dies werkdagen pero tin bia kiko ta por kai tussendoor ku e no ta yega op tijd. E no ta Ok, kla op ok. tijd. Ok, Sí. Shonan, ke mende ya bo san sa ku um, Unikoko ta traha Unikoko zete koko. semper tin koko. Awel si, semper tin koko, ke men un bon zete pa zete koko. Pa zete koko, Sí, bon bon. sí, sí, Dus, juist. eh, eh, awel, um, bo por hasi bo Sí. bestelling sigur sigur um, serka Sí. bo pa um, ya, komo un regalo, si ta un, un, Mhm. um, Baby a nanse mucha muhé of mucha homber, ya, Sí. pa Plus pa Sinterklaas, bo pa mes Aña tambe. Nobo. Mm, pa Sí, Sinterklaas, ke Aña men sí, Nobo. of sí, pa gewoon tur dia ke esei-nan. Sí. Ke men bo por tuma kontakto ku e shon aki, Anto e ora e hasi bo bestelling. Anto mi tin sigur ku lo bo keda satisfecho ku e zeta di koko ku e tin ta traha pasobra mi tata a kumpra zeta di koko serka bo anto el a el a gusta e zeta di koko un bòl. Sí, sí. Dus e ta goedgekeurd, laga mi bisa Hopi asina. hende grandi a bisa mi bo ta nan por mena no por a kere ku ta mucha yòn ta trae. Correcto, Di correcto. Nan ta bisa, ay, bo ta campeon. Echt, nan, hopi hende grandi ta cumpra ese coco se comi. Ay, cu hopi grandi. Mucha young nan tambe. Hopi leuk, Ok, ok. hopi leuk. Sí, sí. Nos, uh, uh, nos a keda cu nos ta bay um, rifra, rifa dos, dos botri sete coco se cabo? Sí, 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 sí. Ta esaki Ah. nan, e chiquito nan. Sí, e chikitunan. Dus, um, um, ami ta, kiko, nos ta bisa hende nan, nan pensa dos, dos number, ku Sí. um, lo bo rifa e dos bòternan, anto abo ta app mi e dos numbernan ku abo tin den bo kabes. Ah, Van, wel bon. di uno te dies, di uno te dies. Ah, wel bon. Manda mi via app. Mi ta manda Ok. rito via app. Bon. Sí, bon bon. Eh, Hopi Dushi, leuk. contento di mira bo un bia mas. Sí, Anto mi tambe. um, mi ta mi ta laga bo bai pasobra awe e shon aki a traha, anto el a rush rush pa yega kas, eh, pa e sinta nechi nechi sneki dilanti camera awor aki ke men um, e ta Sí. back off. Sí, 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 sí. Pero sowieso nos ta keda den contacto. Sigur, sigur, Rita. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Di menciona, Anto mi ta tin laga un nos kos keda chikitu sostene. mas. Aha. Un kos Sí? chikitu mas. So, mi ta bezig ku bestellen, pero mi kier a djis bisa, so mi ta haña hopi hende ta puntra mi dikon mi seta ta blanku. Anto mi ta haña, mi di nan mi prope bisa aki den nan tambe ku e ta bira kon duru na Hulanda aki. That's all. Correcto. That's, no ta Sí. mira mi ta benta koko aden of nada otro di mi. Mi seti koko no ta bruá. Mi manan ta tur na kayo ke men ta trabou real real koko tin ke men di e ta e ta bira duru. Si e no bira blanko ta paso e tin kos bruá aden. Correcto. Ke men e di Bo? mes ku e friu e friu e ta sera. E friu, si, e ta sera bira duru. Ok. Ja? Bon bon. Ok. Is Ok. goed. Bon, Rita. Ok, manda mi bo dos app, bo dos numbernan di uno Bon. te dies. Bon? Bon. Is Ok, goed. mamita. Danki, Ok, nos ta keda den sí. contacto. Sí, Bon sigur, bon. sigur. Pasa bon nochi. Sí. Ah, doei. Awor aki nos ta ban sigui, nos ta ban sigui ku nos siguiente empresario. Anto esaki ta 5999 Cargo NL. Ai ai ai, no, awor aki mi ta yami ku un son, pero mi ta yami ku dos. Ai sí, Rita. Bon nochi. Un, un links, un rechts. Danki Dios mi ta sinta mei mei. Ta sinta den banda. Awor si, awor si mi ta kòrda e nòmber, pasobra bo a manda e nòmber skibí, pasobra ami tin masha mal memoria pa nòmber. Esun ku pechi ta Gillian, anto e otro ta John. Yes. Completo. Ok. Bo, Ami ta tremendo, bo mes sa. Bo mes ta mira ke men, sí, mi, mi ta bezig ta kompartí ku mi hendenan, dus mi ta seka mi, mi ta sinti mi na kas seka mi hendenan, anto laga mi bisa asina. Dus mi ta bon bon, felis di mi aki. Pero laga nos ban basha, laga nos ban basha bala. Kiko 5999 Cargo ta hasi akinan na Hulanda? Kiko nos ta hasi aki na Hulanda? No na Hulanda so si, nos ta na dies isla. Por ki nos ta hasi? Si Rita no ta mind mi ta mi ta siguié na Hulandes, pasobra mi papiamentu business wise e ta vloei manera tin ku vloei. Ok, ok. Ok, bon bon. We zijn gespecialiseerd in vervoer en transport internacional. Basically, na Hulanda nos ta mene un PostNL. Dus we zijn echt een PostNL internacional. Nos tin vestiging na Aruba, Bonaire, Kòrsou, Suriname, Venezuela, Panama, Miami, Hulanda, Colombia, anto nos tin Sint Maarten tambe. Sint Maarten ta un yu nobo. Anto ya, un hende por sinta na Kòrsou òf na un di e islanan ku mi a menshoná. Anto bestel online nan artíkulonan, laga nan bin bana un nos vestigingnan ora nan kaba di traha un account serka nos. Anto nos sigui forward te kaminda nan kier. Pero no esei nos por manda un auto tambe, nos por verhuizen, nos por hasi eigenlijk tur kos ku Ku ke wòrdu verscheept eigenlijk. Dus nos ta echt un shipping company. Company. Freight forwarder nos ta. Juist. Ok, ke men si un hende ke manda un kaha tambe e por, si e ke manda muebles tambe por. Tambe por. Tur kos por. Di embudo na auto na un paket chikitu pa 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 bo famia na e nano un sapato ku bo di bo no bisti mas bo ke mand'é pa bo famia tambe ta posibel. En we zijn sterk in lucht, Rita. 3D shipping, tres dia. Nos ta tuma bo pakete, si ta ku avion e ta sali, den tres dia nos ta sòru pa bo tine den bo man. E persona ku ta kende peda tambe den su man. Ok, ok. Awo paketenan no, laat mi bisa asina, kahanan ku ta bai ta bai Antillas. Bo ta paga pa peso of bo ta paga pa vierkante meter? Allee, gaat het per lucht is het per kilo, gaat het per zee is het lengte beter hoogte. Ah, oké, oké. Oké, ke men ta bai pa pa vierkante meter. Oké. Klopt. Si bo tin ku mira si via zeva e peso no ta no ta importante ta e tamaño ta konta no. Oké, oké. Ke men si e ta bai ku barku ta e tamaño ta konta pero si e ta bai ku avion ta e peso ta konta. E avion no bia abou Rita. E avion no bia abou. Eso sé ke men da bo tin ku paga tinu ku ta bayena pa pone den den avion. Sí, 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 sigur ku sí. Bayena nos ta nos ta avisa pa mand'é via boto. Tambe nos por verscheep. Ok, ok. Pero unda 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 bosan ta local localisa? Rotterdam, Den Haag? Rotterdam. Nos ta nos tin un hoofdkantoor na Rotterdam, Steenhouwersstraat 88. Sí. Anto den e dies otro destinonan ku nos tin un un fysieke vestiging tambe nos tin gewoon un adres. Tur adres hende por haña riba nos kontaktpágina nos website 599 car 5999 nueve cargo punt com. Punt nl tambe por si. Ok, ok, ok. Ok. Uh, um, kuantu tempu bosan ta um, bezig ku e, e cargo aki punt nl? Nos ta bezig un kasi kuater aña mi ta kere. Tres pa kuater aña ai. Sí, na final de aña que Sí, sí, sí. Pero ahorita, uh, mi, tambe ku mi primo, mi primo ta eigenlijk directeur. Ami ta kai net e bouw nan ku mi, ami ta rule Europa, e ta rule Zuid-Amerika. Anto, kuater aña hard work. Hard work. Okay, awo, Hopi duro. uh, awo John, di unda e idea aki a surgeri? Mi primo sa, e ta un guy hopi. Inteligente, vlot. Innovatief. Innovatief ta e palabra. Pasobra vlot di kon ei ta den nos sanger, pero innovatief. Nos ta sinta wak, nos ta consumi kon servicionan ta bai, anto nos kier a bin cu un un servicio mas miyo cu nos antianonan ta duna nos mes. Pasobra tin hopi bia nos mes no gusta e servisio. E por ta brutu, e por ta mal organisá, mi ka por yega habrí òf mi no por yega mes. Esei tambe Miami aden. Anto ya, di mes bo ta kunsumí, anto bo no ke pa un otro hende bai pasa den mesun kos, dus bo ta bai wak ki bo por hasi. Anto si bo moda pa she, bo ta she. Si bo present ami ker a agredí ku ta besei a bira awaki eigenlijk e focus di nos ta keda duna e mas servisio e servisio mas mihó ku nos eigenlijk ta desea. Dus stel nos ta nos no ta bai hasi nos no ta lever e servisio ku nos mes lo no ke risibí. Dus ta besei nos ta focus. Alsjeblieft. Sí. No, pero awo wanta. Uh, um, hendenan por kumpra um, pa misa kaha pa manda um, uh, pakete um, Antillas of unda ku sea. Nan por kumpra kaha seka bosnan. Um, um, den eh, ban bisa akinana mi tin uh, Wensley Rodriguez, e ta puntra mi Kuantu kuantu bosan ta kobra pa kilo pa bai ku avion? Na unda? Curaçao? Ah, Bai ya. Colombia? Eh, eh, ya, Hensley, esei si bo bisa mi, pero ban, ban bisa. Curaçao awor aki ta shete, shete sinku pa kilo. Anto, um, Shete bo sinku manda ki bo kuantu? ke men? Setenta, shete sinkuenta euro? Of Zeven 75 euro euro? 75. Zeven euro 75 per kilo. En Oké. minimum luchtvracht, eh, sorry, minimum zeevracht is 25. Dat is eh, de kleinste doos die je hebt. 50 liter. Nos Orden nog? Nan, um, sí, um, John, even, um, even, um, tene ki técniconan ta bisando mi ku hendenan ta reacciona poniendo nan numbernan ku nan por rifa gana. Number dos ku number sinku ku nuebe ku tres ku dies. Shownan dushinan, bo tin di pone e number, pero pone tambe su tras pa mi please, ku ta pa zete koko, of ta pa peach, of ta pa Sonny, bo sa kon? Pasobra si no, ami no sa ta riba kua number e number mi tin ku ponele. Bo comprende? A digo, Peach, Peach no, pasobra Peach a duna dos pregunta ku si bosnan a volge bon, bosnan ta sa kiko e kontesta ta. Bon, awor aki mi ta bek pa Gillian ku ku John. Si, ke men ban bisa tin un un maximum na peso si bo bisa wel bo ke manda un un kaha si, kiko kiko ta e e e minimum peso ku por bai ku avion? Un kilo, e por ta mas licht un kilo si, pero. Un kilo te minimum. Dus nos ta kuminsá kobra for di un kilo. Sí, pero awor wak, pa tene en kuenta ku ta avion, no tin un maximum peso si un kaha tin ku bai ku avion? Basically no, ta e portemonee tin un rek, pasobra si ta si, si ta shen kilo bo a manda ku avion, shen bia Zeven euro vijfenzeventig. Dus bo mester por afforte eigenlijk, pero si ta shen kilo, anto shen kilo den un kas pareu, mi a bo manda ku barko, por ta e mesun shen kilo e ta kosta trinta, 35. Awor si e bai ku barko Antillas den, si, awor si e bai ku barko Antillas den kuantu tempu e kaha ei ta yega? Dieskuater dia. Oh, dieskuater ta basta lié tòg. Nos ta esun di mas lié, Rita. Tèst nos Ok, pa ke nos. Ke men ta riba, ta riba bar, ta riba barku Speedy Gonzales mes a ta bai. Si mi spera karg'é dje lié, lo machi mas lié, pero nos tin lo kana mene nos por. Ok, ok, ok. Ok, pero Pero un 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 pajarito tropical a bisa mi ku bosnan tin mas kos ta ofresé nos pueblo di Kòrsou. Entre otro shownan, m'a haña di regalo un mondkapje ku pika pika riba dje shownan. Wak aki. Wak aki. Ey, e ta un mondkapje, hè? Un mondkapje. E no ta, e no ta streng, ta un mondkapje. E ta un mondkapje. Hopi, hopi great di bosnan. Masha, masha, masha danki p'e. Anto nos tin ku bai, bai papia erover. Ku pa ponementu e e logo di Pika Pika aki riba e mondkapje nei. Ke men het wordt vervolg Gillian ku John. Sigur Na. tabata un placer. Ablief? Mi di sigur si tabata un placer no ku nos por a graba e nanan tambe anto inderdaad ta un parti ku nos ta hasi eigenlijk bou di di un otro nomber eigenlijk, pero nos ta kere focus riba e parti di cargo eigenlijk pasobra mi ta sigur ku tin hopi hende wak kende waki, pero esei empresarionan ku dun mei awe mi ta sigur ku nos lo por bai hasi saco hunto eigenlijk na graunan di manera e hulandesnan ta bisa. Anto e kijk daar echt naar uit anto p'esei mes mi ta kere focus riba e parti di cargo. Anto e parti di pika pika ei, tenminste e brug daarvan di e e mondkapje, ta un kos ku despues nos lo bai verdiepen den. E ta un extra service, Rita, pasobra nos kompania den banda ei ta traha tur kos ku nos tin mester. Ta grandi, bèrdat? Si, si, si. Si, Dus. ke men bosan ta traha t-shirt, pechi, de todo. Bosan ta, bosan ta druk traha. Dus ke men eigenlijk sinku sinku nuebe nuebe cargo punto nl no ta unicamente e unico negoshi ku bosnan tin, pero bosnan tin mas mas kos ku E bosnan tin ta ruman. bezig. Mi kier sa ke tin ruman ku yu, ku nieto, ku tur. Di No, pero no di loke di loke di loke di no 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 di loke di loke un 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 pajarito a a verklap mi aki. Anto, anto bo a comprende tambe cu bosan ta bezig ta rifando un, un iPhone 12? 12, si, si, si. Si. Cu Un vestiging iPhone Kòrsou. 12. Si. Esaki ta pa e speciaal pa e vestiging na Kòrsou. E, ya, e nan cu, cu lesa tambe ta mira e, e requisitonan cu ta necesario pa bo por Pa bo pone e telefòn aki, ta konsehá bo ta sali sigur sigur di e 30 di novèmber aki. Dus ta bisa tur hende dun mei ku e rekisitonan, like e página, tag tres persona bou di e post aki, share e post aki, anto skibi vooral dikon bo ta skibi ku abo tin ku ane riba tur e otro hendenan. No, ma mira basta par hende ta hasi nan bèst, anto mi ta spera ku esnan sigui hasi asina, anto ya un hende ku ègt meresé el ta hende, no? Sigur sigur, sigur sigur. Shownan kòrda, m'a bisa bosnan prepará bosnan pèn ku papel pasobra tin yen kos ku nos tin ku nota, pasobra nos hendenan, nos hendenan ta goed bezig. Atrobe ata bo chèns aki pa gana un iPhone 12 ku unlock ku 64. Gigabyte. Ke men partisipá mester kumpli ku e siguiente rekisitonan, like e página di 5999 Cargo i tag tres persona bou di e post aki, share e post aki, anto skibi dikon lo bo kier ta e felis ganadó di e telefòn aki. Ey, pero Gillian, John, Ami, ami a tek shemi lende kaba, unda mi telefon keda? No, dia dia Bas dia nos no sa, dia dia nos no wak No, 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 no. Nos, nos a versnel, nos a versnel e fecha. E, esun di dia 30, e, e, esun di dia 30 ta keda, pero mi ke men di esun djawe wo. Ama gana. Pasobra bo a trese masha hopi. Ya, hopi. So, bo ta gana otro kos. Ya bo bisa, oh, wak, bo gana e mond kape, anto despues lo bai tin hopi mas kos. Bo sa, Rita, Masha bon mi ta mes. rega, Sí. mi ta regalá bo un kos mas, pero esei ta bira surprise. Oh, Ot, wow, otro show, wow. otro show bo tin kos di mustra hende. Ah, wel, masha bon mes. Mi ta kere Eso yama te. e, mi ta kere yama e, como te bisa, e head di Mi Amerika. colega, mi primo di Kòrsou, Jermaine Sí? tambe ta aki. Sí. Anto riba e iPhone nos kier hasi un, un, un actie mas pa pueblo, pa nos clientenan. Sí, pa nos clientenan. Para mi te, mi te yama, para mi. Ok, ok. Ok. Um, um, un, um, aki nana mi tin un hende, um, Gillian, ku um, e tin un vraagje. Danny Sí, Danny Janger ta Janger. bisa, uh, cargo konta ku e vacaturenan. Vacaturenan te sí. Te sí. Nan te, nan Nan te. te sí. Si, si hende ke solicita, www.599cargo.com Bo por usa, bo por bai e hub pagina, bo ta mira tur nos vestigingnan tin un direct contact. Bo por yega solicita directly cu e vestiging cu bo ke papia cune. Sí. La nos bisa bo ta Okay, okay. buscando trabou, bo sa di hende na na Suriname bijvoorbeeld, bo ta buscando trabou, bo ta hende algo interesante, nos tin un hub na Suriname cu bo por bai Bo por manda e e persona ei na tur, enton ya su solicitacion. Enton esei ta konta pa tur e e dies otro paisnan. Ke men, si tin un hende na Kòrsou ku dor di corona el a pèrdè trabou, e por solisitá serka bosnan vanuit Kòrsou? Sigur, sigur. Kon por laga? Ok, Kon por laga? shownan. Te esaki, te esaki mi ke men ku atrobe un bia mas ban pone nos empresarionan in het zonnetje, ban wak kiko nan tin, pero no esei so, ban steun nan tambe, ban duna nan un man, pasobra union ta hasi forsa. Anto, bia hopi bia bo no sa, bo no sa ku ey, nos mesun hendenan ta tin Tin esaki, nos mesun hende ta tin esaya. Wak, manera, manera awor ei mi ta bisa di kushina kayente, di kushina kayente, ami pa ami bai bay sostené un otro, otro restaurant, mi ta preferá sostené mi propio hendenan. E por ta un euro, e por ta dos euro mas karu, wak maak niet uit. Bo sostenele, ba, ba kome dushi, ba kome bon kumí, ba kome bo kuminda krioyo i te, di otro manda ba sostené nos hendenan. Anto, kere mi, ora bo hasi algu asina ei no, esun ei riba ta paga be shete bia mas tantu. Awèl, ami ta preokupá. Pasobra e dos euro ei, e, òf e dies euro ku m'a paga, no, en ta di bo. Ta djei riba a duna be. Awel, ban sostené nos hendenan, shonnan. Sigur, Anto sigur. no, nos tambe, no? Nos tambe ta trou, loyal. Te men di ora nos bai, bai pa bai kuminda òf algu, ta seka nos mes hendenan, nos ta bolbe bai wak atrobe, sinti kos di hasi, un hende ta un verhuizer, Si ta trabou e mester, toevallig nos no tin trabou, nos por yuda den un man. Nos asina e tin varios tópiko ku nos por sigui riba elaborá riba dje, pero nos ta yuda. Dus si nos sigui yuda otro, nos ta bai dilanti. E voorbeeld ku mi gusta duna ta wak e Marokano ku Turkanan, nan ta hasiendo mesun kos. Dus in plaats van nos saka un pio, laga nos duna un man. Ban kana. Si. Ami kier sa ku bosan lo bai haña hopi yamada di mi parti. Bosan ta, bosan lo ta bai bisa, Ai Dios, ta e muhé di pika pika trobe, e tin mi pasenshi den un bòter. Òf, òf mi ta keda sin ku e telefòn voorlopig, pasobra e shon aki ta bin kansa, ta bin kansa mi chepa awor aki. Wara bo ta bai wak. Wara bo ta bai wak. Mi ta pone hende mas tras di un telefòn pa nos por handle esei. Awel bo, un hende ku tin hopi pasenshi, kere mi, hopi pasenshi. Sigur, sigur, pasobra, awel bo, Mi ta bai yama mi a bakera di, kolega, si? e ta para aki na mi huntu na mi rea ta dos o nos tin pa e Ok. e aksi. Dus mi ta mi ta mi ta hala para su tras. Jermaine, ta Ok. Akinana Wensley, Wensley Rodriguez ta bisa intussentijd douane ta warda hopi largo pa saca caha na Corsou. Cerca boso? Si, esey, esey ta e geval. I men Wensley Rodriguez ta pun, si, si douane, douane ta tarda hopi pa saca e cahanan ku bini di di via di boso. Ami ta kere ku Ivana ku ku Germenta ki nan e por kontestá e pregunta ei hopi bon. Un di su na. Ok, sí, bo Yon nochi kuma bon Rita. tardi, bo nochi. Bo Bo nochi, sí, nochi. ami ta Germaine manera nan a menshoná, Managing Director Sí. berdad di 5999 Cargo Group. Anto ya e pregunta mi bai direct na riba dje. Ki den sentido hopi hende ta bisa tur bia of mayoria bia duana ta tarda pa saka un kos. Pero si bo kosnan ta netjes geregel Rita, duana no tin pakiko di tarda. Dus ta p'esei nos propaganda ku tantu for di Merka of for di Hulanda nos ta e kliente ta risibi su pagamentu den tres dia. Anto esei tambe ta loke ku nan por mira riba nos Facebook ku e reviewsnan ku klientenan ta bisa ku loke ke hendenan aki promise esei ta tuma lugá en bèrdat. Paso ki ta pasa? Nos ta traha van tevoren. Nos no ta para warda ora kos yega e ora kuminsá traha. Paso outomátikamente bo kumpli ku bo tres dia. Anto netamente ta esei nos ta hasi ku nos por keda propagandá ku bo pakete si bo mand'el ku avion di Hulanda pa Kòrsou binnen drie werkdagen bo tene den bo man. Esei ainda pa ku nos, nos no tin ni e parti ei ku nos ta haña e tora di duananan. Ok, awor un hende ta puntra si si bosonan ta bin buska kahanan na kas. Korekto. Sí, sí, sí. Bo ke kontestá? Sí, sí, esei tambe ta un parti di nos ekspertisia. Dus e ta wòrdu buská na kas tegen un vergoeding anto nos ta pisela na kas na e momento ku nos sali nos sali ku e kaha nos ta sali eigenlijk bo sa e prijs kaba bo paga kaba anto ta gewoon van bo kas nan ta sòru pa e yega Kòrsou òf e Net track and trace. Net trace ya ya esei tambe ta un di nos Ah bo san tin servicio ah ah ok track and trace bo san tambe Sí, tine. korekto. Dus e cliente por volg su Oh pakete for di nice. or sí, por fuera nan buska e pakete na un di e vestigingnan, no ta importa kua di nan, bo por volg bo pakete for di einan te ora ku bo haña bo mail ready for pick up, ready for delivery. Dus eigenlijk ta di for di komienso te na final delastre un kos ku ta pasa ku bo pakete. Esei ta loke ku bo por keda volge. Bo por volge tantu riba e website manera John a menshoná, 5999cargo.nl òf .com. Anto bo por bai na e parti di tracking òf tambe bo por haña un email òf bo ta haña un email di kada estado ku bo ke pasa. Pero awor buskamentu dje kahanan, no? Na kas. Esei ta rònt Hulanda? Sí, esei por Sí, bai esei tambe ta rònt Hulanda, bèrdat? Anto ki ta pasa, nos den den Rotterdam nos tin un vaste bedrag, anto tur kos pafó di Rotterdam si ta bin na prijs ta sero 34 cent pa kilometer. Ok, ok, fuera di Rotterdam. E Ok, regio òf bo tin mes tin ku bin grandi trese. sí. Of bo mes tin ku bin trese, korekto. Anto algu tambe ku nan no tabata sa, ku eigenlijk mi sa awor ei numa, pasobra mi tabata un tiki patras di kortina, pero awor ei mi a bisa nan numa, aparte di e aanbieding ku nos tin running di e iPhone 12, unlocked by the way, aparte di esei mi siman aki tambe mi ke bota un extra aanbieding ku tene, dus tur persona ku mensha ku yama nos, nan menshoná ku ta dor di Pika Pika Talk Show. Nan a tende esaki, nan ta haña riba nan pagamentu un èkstra 15% di deskuento. Wow, Dios, Shona, nan tin ey. Ey, danki, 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 danki mi hendenan, danki, danki, sigur, Sí, pero sigur. nan kòrda Shona, bo menshoná mes, pika pika sí, ta dor di pika pika nan ku tin nan ku por haña kòrda ehersisio. menshoná, kòrda menshoná pika pika. Si nan ta Bo komo pika. of desnos, awel sí, bo komo of nan tin ku pinta e pika. Of nan tin ku pinta e pika. Sí. Sí, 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 sí. No, hopi, hopi great, hopi great, hopi great, pero um, um, Mirando cu ta fin ai bosan bosnan no ta bay tine druk? Si, eigenlijk mi por bisa cu nos a cuminsa druk, nos tine druk caba. Pasobra ta e parti di automatisering esey ta algo cu ta yuda cu bo tine druk, pero no ta ripara cu bo tine druk. Pasobra esey ta sigur algo cu, ya, mirando cu Hulanda un di e hubnan principal, manera Merca cu bijvoorbeeld Corsou, dus e nan bo mester tin e zodanig bon bou di control pa bo tin sigur cu cada pakete ta bay na e destinacion concerni. Pasobra aki nos ta papia por ta hopi di, ok, Hulanda, Corsou, pero ya, via Hulanda bo ta yaba cu Hulanda, Merca, Hulanda, Aruba, Sint Maarten cu a caba di abri. Dus e ta eigenlijk un di e main basenan cu ta schuif na diferente otro vestiging. Dus esey ta bota cu eigenlijk e druk ta ei si, pero bo no ta ripara e druk. Ma si, si bo ta organisa anto bo ta ripara. Esey, esey si, bo tin, Exactamente, enana, yes. enana Jermai bo tin un bon punto. Anto Correcto. Wensley, Wensley a skibi cu, um, Wensley Rodriguez, awel, uh, kla ta. Mi ta bay purba cu boso. Pica pica. Ke me e ta bay bin boso. Ato pa su Si si si, pe haña su korting. Ke men i i lo mi lo mi keda masha pendiente mes ta kon a bay cu Wensley pa mi tende su su feedback kon kon el a experiencia cu 599 cargo punt nl. Sigur sigur. Un bia mas mi kier a mustra e flyer di e iPhone 12, pasobra ainda mi tin dos, dos empresario prome ku programa kaba, anto ya mi ta aan de late kant. Dus mi kier a duna bosnan e ultimo palabra. Sí, eigenlijk algo prome ku mi por bisa, E iPhone en berdad tabata ta pa manera nan a menciona esta den Kòrsou, pero atrobe dor ku nos ta den pika pika, personanan ku ta biba na Hulanda tambe volgestaan tambe por dun mee. Esei mi ta akord'é. Dus dal bai numa. Ke men pika pika sali nan di bon tur kaminda. Tur kaminda, pika pika, sigur sigur. Eso, anto tin un hende, un hende ta puntra Igmara, Marchena, i pa Boneiru tambe ta posibel? Sí, tambe Boneiru tambe e mes tres dia. Tur e E tur e mesun tres dia. destinashonnan tambe ta mesun tres dia ku barku dieskuater dia. Numa di Boneiru so ta Kòrsou ta shete euro sinku, Boneiru ta ocho euro pa e kilo. Ah, ok, si e ta bai si e ta bai ku avion. Sí, ku e ta bai ku avion, pasobra ta dirèkt e ta bai, e no ta pasa tussen stòp via Kòrsou. Dus e ta Amsterdam Boneiru dirèkt òf Amsterdam Kòrsou òf Amsterdam Aruba. Dus ta un rechtstreekse vlucht e ta. Mm, ok, interesante, interesante. Ja, jammer ku mi no tabata sa di bosnan pasobra mi ta tin um, um, eh, Jeritza Beaumont ku a bai ku dies kaha Kòrsou. Anto, ya, mi ta bay verklap ta ku kua kompania el a bay kuné, pasobra si no e bosan por a haña e chèns ei. Pero, manera mi ta bisa bo, bosan no ta skapa mas di pika pika. Awel bon. Ori, masha danki pa e oportunidat. Nos ta apresiá esei. Anto ya, nos ta topa otro den futuro serkano. Sigur sigur, nos ta keda den contacto, mi tin bosnan number, mi tin ta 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 John su number mi tin, ke mi awor mi haña, mi a conoce Gillian, J ku Shermay, ke men si bo un di bosnan sconde ainda mi tin dos posibilidad. Danki pa tei den pika pika. Mi ta kere bisa un cosa interesante tambe ku tei, Por un contacto cu nos pa tur e versículo cu pasa bijvoorbeeld cu usando e E parfuma di auto. E perfuma di auto tambe. Tres dia. E cu dia Kòrsou den tres dia mi hape. Awel si, mi kalke kos mi ta duna Sonny boso number, andersom tambe boso ta haña di Sonny per car perfume su number, anto e ora ei Bosnan por wak ki deal bosnan por sera, anto mi ta kere pronto tambe un bes aki ku Tyron Vrutal. Un bia mas, masha masha danki ku bosnan ta tei, nos ta keda den kontakto. Danki un bia mas pa mi mondkapje. Eso! Welcome. Welcome. Si, anto mi ta keda pendiente pa mi próximo sorpresa. Anto awor aki no, mi ta lubida no. Hende muhe bo por primintí kos no. No, anto nos enkargo ta hasi lokual nos bisa. Ke mendi. Eso, ta hombre di palabra anto. Mi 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 técniconan Koffie ku Randy nan ta grita ahí atrás nan ku nan tamba nan a keda afó. Pero bos dan kuenta. No, hende hende muhe promé. Yes. Yes. Danki yonkumannan. Anto alvast un bon siman pa bosnan tambe. Nos ta Bon, sowieso danki. nos ta keda den kontakto. Bon bon. Bon, sigur ku Ok. si. Doei. Awor aki nos ta ban pa Tyron Vrital. Tyron, bonochi. Felis anochi, Rita. Rita, ta skucha mi? Kon bo laga? Perfectamente. Tyron, welkom. Danki, Rita, i un felis anochi tambe na tur esnan ku ta mirando nos via di e kanal aki. Sí, konta nos. No, mi ta kere hopi di nos sí sa ta ken ta Tyron Frital, ku Tyron ta un chef kok. Eh, pero mi ta duna bo e chèns pa bo pitch bo mes Dikon bo ta ei den Pika Pika Talk Show? Bon, mi ta kere hopi hende konosé mi ya kaba. Hopi konosé aki na Hulanda, vooral pa e e kushinamentu, vooral pa e grill. Mi a bira hopi konosí aki na Hulanda pa e grill i e último lunanan aki mi a bira konosí pa e buki The Hidden Cuisine of Curaçao ku mi a kaba di lansa un par di luna pasá. I mi ta un yu Kòrsou naturalmente, biba algun aña kaba na Hulanda i pa esnan ku no konosé mi, mi a bini Hulanda komo un kòki, pa mi bisa un hende ku a kaba studia i despues mi a keda pasa diferente trayektoria i asina mi a yega e último par di añanan aki komo chef kòk i awor aki komo eskritor di e buki The Hidden Cuisine of Curaçao. Ok, ok, um, um, Tyron, kiko, kiko, kiko nos por verwacht den bo, den bo um, kookboek? Ah, manera e nomber mes ta bisa, The Hidden Cuisine, ke men uh, kosnan um, skondí, kosnan verborgen, um, lokual um, ta hasi e buki aki interesante i e buki aki ta otro for di tur otro buki. Pa kuminsá e ta gerechtnan ku mi mes a krea, e nòmbernan tambe ta hasiel hopi interesante. Nan ta, e no ta un zomaar un buki ku mi a pensa un nòmber, pero hopi bia e nòmber tin un link, e tin un historia su tras. I manera e mi a kaba di bisa awor Rita, e verborgen, Ku otro palabra, bo tin ku mir'é asina ki e produktonan ku ta wòrdu usá den e buki The Hidden Cuisine of Curaçao ta no ta onbekend pa nos. Ta produktonan ku nos konosé, ku nos antepasadonan tambe a usa, pero lokual ta hasi esaki diferente, apart for di otro, ku mi a krea kosnan nobo. Esei ta lokual ta hasi e buki aki interesante. Ke men, por ehèmpel, Rita, si semper bo a kome letter bijvoorbeeld ku chukulati na un entiero òf na un kasamentu òf un boutismo, den e buki aki bo ta haña e letter a wòrdu verwerk den un nagerecht. Esei ta por ehèmpel. Bo ta haña bo ku por ehèmpel manera un salada di tula, un salada kreá na un héroe di Kòrsou, Pablo Bread, ke men tur e e gerechtnan den e buki aki tin un historia nan tras y ta cosnan nobo ke men esey no ta algo bo ta bay google bisa ay no bo sa no esaki ta algonan nobo cu mi a crea y ta esey ta haci e buki aki diferente y e ta na Hulandes Rita y na Ingles. Ah, e no ta ni na papiamento, na hulandes ku ingles. E ta na hulandes ku ingles. Tin hende yega i puntra dikon no papiamentu. Mi mi ta tin ku hasi un eskohe di dos, anteor i mas skohe hulandes vooral pa pa e parti di Hulanda. I e meta prinsipal ta pa hiba e buki aki, hasi e buki aki internashonalmente konosí. I ta p'esei e parti di ingles, e título tambe ta na ingles, pasobra ya tin e buki aki, e potrèt ku nos a mira einan ta un buki ku un kumprá di un hende ku ta biba na Suisa, ke men denter di poko e buki ta sigui bai Merka, e intenshon ta pa e yega Sint Maarten, ke men esei ta e motibu prinsipal pa kua e buki ta na dos idiomanan ku mas tantu hende lo por komprondé. M'a komprondé bo. Awor, tin tin resetanan krioyo e ora ku a bini den e buki aki, anto na ingles ku hulandes? E buki, laga nos bisa, e tin kabritu si den dje, ku ta un kos ku nos konosé. E tin bijvoorbeeld reseta di papaya, e tin reseta di kònkòmber chikí, pero e manera ku el a wòrdu kreá, e manera ku el a wòrdu prepará. Por ehèmpel, nos a gustumá kome e kònkòmber chikí ku su rabu, ku su karni sá i meskos e papaya, pero den e buki akí mas hel e na vegan. Ke men pa hendenan ku no ta kome nada nada di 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 dierlijke producten, si. I ke men e e kònkòmber chikí pe awor bo ta kome estilo vegetal i e kònkò i e papaya tambe. Ke men tin kabritu tambe pero tin un estilo a la Christmas. Mi tin bijvoorbeeld tambe galiña. Ke men en prinsipio e gerecht e E produkto, manera mi a bisa, no ta onbekend, pero den e buki aki bo no ta beña bo bijvoorbeeld ku un tutu, bo no ta beña bo ku un kolo stobá, bo no ta beña bo ku e snijboontje, no, pero e produktonan niun, ningun no ta onbekend, pero mi a krea algu nobo, ke men ku tur e rèspèt pa e kumindanan krioyo, Eseinan ta bon pa nan keda, pero segun tempu ta bai bo ke inová, bo ke trese kosnan nobo. E intenshon prinsipal, manera mi a bisa, ta pa laga mundu sera konosí ku kiko nos tin pa ofresé. Kon kon mi ta hasi hiba Kòrsou dilanti internashonalmente i ta p'esei mi a krea e e resetanan aki. Ok. Awo, Tyron, bo receptnan, bo receptnan den e, den e buki aki, ta un pregunta masha, masha concreto mi ke haci bo awor aki, pasobra, wak, tin hopi, hopi buki cu recetanan riba mercado. Ya, tin hopi di nos hendenan ku a skibi diferente reseta, bukinan di reseta ku ta bende te awor aki riba merkado, pero kun ta kuminda, ta bolo, whatever ku bo traha, pero, pero hopi bia ora bo bay traha un dje resetanan ei nunka e no ta sali bon, keme un dje ingredientenan no ta klòp, òf nan lubida unu òf e E kandidat no ta klòp. Anto esaki mi kier a puntra bo pasobra no ta ami a bin kuné pero hopi bia hendenan ta bisa mi si pero ami no sa e kos ku mi traha no ta sali mesun kos manera nan ta bisa òf etcetera etcetera. Anto ta esei mi ta puntra abo awo. Sí, e ta, e ta, e ta bèrdat, Rita. Ta kosnan ku mi tambe sa yega di tende hopi bia, hopi bia vooral e parti di e líkido. Si un hende pone hopi bia un liter, hopi bia ta seishe mililiter e mester ta. Pero den e kaso aki, den mi kaso mi por bisa di mi, e momento ku pa kada reseta ku mi a traha, mi tabata purba. Ke men mi tabata purba momento ku ku mi sinti ke falta un tiki mas bo ta bole skibi plus su tras ke men ora bo ta pone un tiki salu mas, un tiki awa ke men te ora ku mi a yega na e resetanan konkreto. Hopi bia tin hende ta ta bundel reseta anto e ora di mes bo no por a pruf tur. Anto e ora anto ta p'esei hopi bia bo ta haña òf nan a haña un reseta segun hende i kisas nan no a traine promé. Anto ta einanan bo ta bin haña bo ku e e e lokual Rita menshoná, pero den esakinan mi por sigurá ku tur tur e resetanan ku mi a hasi aki nan no ta bini di ningun hende, ta kosnan ku mi mes a pensa, krea i mi a tèst nan i te awor aki nos a lanser e buki augustus te ku awor aki e dia ku nos ta papiando aki mi tin hopi bon feedback di e buki no solamente di e cover no solamente di e fácil ku e ta pa trae pero ku bo ta mira ora ku hendenan trae nan tambe ta bisa bo. ku e kos a klòp i e smak ta bon. Tiende ta hasta bisa mi si, pero m'a trae un tiki mas dushi ku di bo òf nan a dekor'é ku un kos ke men. Mi por mi ta super super kontentu ku komo yu di Kòrsou mi a trese un buki. No ta mi ta bisa hopi hende ya kaba di a bisa ku e ta un buki riba nivel i mi sa sigur ku e ta bai hasi e trabou ku e tin ku hasi i ta drenta den mundu i bira un buki hopi konosí. M'a comprende. Anto, Tyron, fuera di bo kookboek ku ba bo bo buki di reseta ku ba sal ba saka riba merkado, mi ta magina mi ku e ta bayendo hopi bon, e merece ei tambe ta un bon un un bon regalo pa pone bo e kerstboom ya ku aki un luna nos ta drenta den direkshon di fin ai, ke men mi mi mes ta papia pa bo den e kas aki ku ta ku ta un bon ta un bon regalo pa fin ai, pero papiando di fin ai mi a komprondé ku bo tin mas kos pa ofresé nos hendenan. Kiko esakinan ta? Sí, korekto Rita, djis un pida riba e buki. Mi por bisa ku pa fin di aña bèrdat bo por regalá hende e buki aki i ta kos ku a tuma lugá kaba. Anto tin manera bo ke bo ta hasié. Ke men si bo ke bo ta bisa mi bo kere ku balòn, bo kere ku un berche, ke men manera bo ke bo ta bisa mi i mi ta traha e pakete na e balor ku abo ke. Ke men esei ya a tuma lugá Rita i mi no por keda sin menshoná esaki. Mi ta super kontentu pa tur e yunan di Kòrsou ku a aportá, ku a supòrt mi tantu na Kòrsou i na Hulanda ku e buki aki i mi por bisa den e programa aki ku ya mi ta bezig pa e di tweede druk. Ke men mi ta super kontentu ku apesar di tur e corona ku e kosnan ku tabata tin ku tòg e buki a hasi e trabou ku m'a verwagt e tin ku hasi. Ke men un danki di mi parti na e yunan di Kòrsou ku a supòrt mi tantu na Kòrsou i na Hulanda. Sigur sigur. Anto mi kier sa ku hele Antillas tambe tòg? E bukinan awor aki ya mi ta kere pa den siman ku ta ku nos ta bai drenta aki Boneiru tambe ta bin haña su buki i e intenshon ta pa promé ku dieskuater diesinku di desèmber nos por hiba tambe na Aruba i ora ku e tweede druk keda kla nos ta bai kue Sint Maarten i asina poko poko pero sigur e buki ta bai yega i hasi e kos ke tin ku hasi i biniendo Riba e parti ku Rita a bisa, ya kaba ta di tres aña ku mi ta hasi esaki, e Christmas special. E aña aki Rita mi tin ku bisa ku segun kos ta bai, bo ta haña mas ervaring naturalmente. I e aña aki nos manera e hendenan mes ta mira, e personanan ta mira den den skerm e flyer, pero ora ku bo haña e flyer ei òf e link serka mi, Esun ku risibí e link, bo ta djis klik, e link ta habri i bo ta vink an loke bo ta deseá. Anto e ora ei uiteindelijk bo ta inkele den winkel den winkelwagen, anto asina ei bo ta mira presis kuantu e ta sali i mi ta risibié i asina mi ta hasi un un uitdraai di dje I asina e ta bira fásil tantu pa ami i tantu fásil pa abo ku komo kliente. Ke men, bo no tin ku keda yama mi, puntra mi ki tin, ki kita kiko, pone kiko derbei, bo a paga pida sèn, loga bo un pag'é. Ke men, esei ta bira un kos hopi mas fásil i esei ta lokual m'a bin kuné aña aki. Ke men, bo ta haña e link serka mi via WhatsApp òf bo ta hañ'é via www.tyronfrutal.com I anto asina ei, anto asina ei bo ta, bo ta hasi e pago di e lokual ku, ku bo ta deseá. Ok, awor, Tyron, si un hende ke bestel algu, e mester sosodé via di e kaminda ei òf, òf nan por yama bo Si nan ke puntra bo sierto kosnan, ban bisa, Mi ta mira riba bo lista, bo tin algu pa ofresé? Ya, si mi ke, si mi ke, ban bisa, ta ki mi a mira awor ei, e coconut kurkuma rice, si mi ke pika den dje, si por tin posibel ku por pone pika den dje, anto, ya, bo mester tin un number di telefòn pa puntra, tòg? Esei ta esei ta korekto. E kliente semper mi ta habrí pa risibí e yamada Rita. Nan por yama mi semper na sero seis 53 600 893. Mi ta kere un bes aki Randy ta pasa e number tambe den beeld. Hendenan por yama mi na e number ei i naturalmente despues ku mi a kaba di atendé ku e kliente e por hasi su bestelling. Anto mas abou riba e lista bo ta mira kaminda bo por skibi opmerking, anto e ora bo por skibi bijvoorbeeld despues di e yamada telefóniko mi a pidi aros korkuma pero ku pika òf aros pero mi kere blanku ke men e kliente ta keda sentral ke men e kliente semper por yama mi i ta solamente e bestelling ta tuma lugá via di e sistema aki. Awo Tyron, un bia mas, bo number di telefòn ta sero seis? Sero seis, 53, seis ocho nuebe tres. Esei ta p'e temporada di Pasku. Seis. Seis ocho nuebe tres. Ocho nuebe tres. Sí. Ke men Rita, Ok. e aña aki mi tin ku bisa ku m'a amplia tambe ke men aña aki tin hopi hopi mas kos den asortiment ke men un par di kos extra, mas extra ku aña pasá. Ke men ta di un kuesti di yama pero nos antianonan mi no sa ku ta un tradishon el a bira parse ku nan ta gusta warda te den pitu pa yama pero mas lihe bo hasié mas fásil i Rita m'a hera di lubidá ku mi tin un un special tambe apart di lokual nos a palabrá awe, e personanan ku hasi nan pedido i pag'é promé ku 30 di novèmber, esta nèt dia ku mi ta hasi ai, ku Dios su poder, nan ta haña un, nan ta, mi ta usa, ku e nòmbernan pone den tómbola i mi ta saka un ganadó. I esun ku gana ei ta haña un kadóbòn pa bai hasi un masashi, tambe por sierto seka un Yu di Kòrsou ku tambe tin su negoshi na warda di 68 euro. Esei ta si bo kumpra i paga promé ku 30 di novèmber. Mi ta bezig ta tene telefòn pasobra e statif, mi ta kere bateria dje statif a baha un tiki pero no stei. Ok, ok. Tyron, ok. Nos a keda ku tambe lo bo rifa dos dos buki. Manda mi via app bo dos numbernan atrobe di unu te dies. Anto asina e ora ei nos hendenan tin chèns di gana un di un di bo bo sekretonan di Kòrsou. Bo receta di di cushina. Anto corda shonan ora bo pone bo number corda pone ta pa ken. Den e caso aki awor aki ta pa Tyron, Tyron Frutal pa nos sa e ora ei ta pa ken bo ta pone bo number den bo comment, den e commentsnan awor aki. Bo, dus e ora ei, Tyron, mi kier a probecha duna bo e oportunidad pa bo bisa algo na nos siguidoresnan. Si, locual mi por bisa, corda si bo ta un hende cu bo ta cushina cabo of cu kisas bo no por cushina, Tambe ta bon, mi ta kere esaki ta un dje mihó bukinan ku bo por kumpra. E ta fásil, e ta asina fásil ku nunka bo a tene kuchú den bo man. Bo por siña for dje buki aki. Si bo mes no ta kushiná òf bo no ke kushiná, bo por hasi un bonita regalo, esei mi sa sigur. Ya el a tuma lugá, ya nos tin bon eksperensia, esei bo por hasi. I tambe no lubidá pa hasi bo bestelling trempan Pa bo no haña bo ku dos di Pasku òf un dia di promé ku Pasku, bo tin ku puntra ku Chef Kok por yuda bo. Hasi bo bestel entre pan i òf si bo ta haña bo un tiki pegá tambe Rita pasobra tambe nos tin ku tene kuenta kuné. Kisas bo bisa Chef Kok mi di gana di bestel pero por ta fin luna aki ainda mi yama mi nos ta papia i importante ta pa bo hasi bo bestel. Mi ta hopi hopi contento, danki p'e oportunidad Rita, pasobra ta den Rita su programa tambe nos a anuncia pa prome bia cu nos ta bay saca un buki. Y awor aki e buki a wordo bendi y ya nos ta bay p'e di dos, que mi ta sumamente contento pa Rita p'e oportunidad. No, pa mi ta un honor Tyron ku atrobe ku bo t'ei den Pika Pika Talk Show. Años pasá mi ta kòrda nos a a selebr'é tur afó ku bo tin. Wara mi ta tres aña pasá no Tyron ku e tempu ei Pika Pika no ta ta yama Pika Pika sino na mesa anto nos tabata na RTV shete kaminda abo. a kushiná pa nos i nos invitadonan, anto abo tambe a sinta even na mesa bia pasá pa asina nos por a disfrutá di bo platonan ku bo a kushiná fin aña. Sigur sigur. Anto einan a ba anunsiá di bo buki ku a keda di sali, anto te ku awor aki el a bai asina bon ku bo ta bezig ku e edishon number dos di e buki. Sí, korekto. Hopi great, hopi great, sigur sigur. Tyron, manda mi bo dos numbernan bou di un te dies, anto asina e ora ei nos bay wak, ami ta mi ta spera ku mi teknikonan ta bezig ta notando e numbernan ku nos hendenan ta mandando den comments di Facebook, anto pa asina e ora ei nos ban ba rifa tantu ya e car perfume, zete koko, Tyron su buki, anto di Peachet e zeta no e massage olie. Sigur sigur. Tyron souiso nos ta keda den kontakto. Pasa bon nochi Rita, un felis siman pa bo y tambe na tur esnan cu ta mirando nos. Danki, danki Tyron. Pa bo tambe un bon siman. Anto lo bo tende zometeen ken ta e ganadónan. Bon? Ok, si. Ok anto. Por último, nos nos empresario ta Otro Care. Otro Care ta E damita aki, Dainara Holder. Dainara ta bezig ku un bunita, un bunita trabou. E ta bezig, hopi bon bezig, laga mi bisa asina. E damita aki, laga mi bisa asina ku e no ta por di tei presente awe? Awel, nos a disidí di hasi el asina aki, mi di kuné mi ta papia p'e, anto el a manda mi un un voice, anto den e voice aki mi ke pa bosan bai skucha kiko tur e shoki tin ta hasiendo. Un bunita, bunita trabou. Laga nos ban tende kiko Dayanira ta hasi pa nos hendenan. Dayanira Dayanira ta un damita ku ta goed bezig tantu pa nos hende grandinan i pa nos hende yongnan, ke men ta yong en oud, ku kaminda mester steun, e ta steun nan ku Kamindanan ku instansianan ke tin ku bai pa bai yuda nan, sea yena ku formulario, bai bai ku bai seka nan òf nan mester. Bo sa manera tin ora vooral seka nos hende grandinan ku no tin yunan no ta na Hulanda anto tòg nan mester yudansa anto e ora ei e ta tuma e E ròl di e yu pa asina nos bini, e bini seka nan, yuda nan sea ta yena papel òf tin ku bai instansianan, bai vraga aan esaki òf hasi esaya, bai kompras ku nan, sali ku nan, ta un luisteroor pa nan, anto asina ei esaki ta loke Dayanira entre otro tin ta hasi pa nos hende grandinan. Pa nos mucha yonan ku ta na keda pegá un kaminda, nan no sa unda pa bai, kon nan tin ku solushoná ekis problema òf tin ku skibi un karta òf tin ku hasi algu ku nan nan no sa unda pa bai, anto e ora ei bo tin ku tuma kontakto ku Dayanira Holder. Manera bo mes ta mira su empresa ta para pa No Care. Mi ta bay laga bo tende su voice, anto asin'ey e bo ta sa mas ta ken ta Dayanira. Scucha Rita, bo ta pa bo splica sa. nan otro keer ta un compania cu ta yuda. Jongvolwassenen i volwassenen anto anto señor. Volwassenen pa pone nan bida bek den maatschappij door di. Bewindvoering, financiën, pampel ku nan ta haña difísil pa kontestá òf karta ku nan no por resa ku osea e hulandes ta un problema. Pasobra hopi bia bo ta haña un karta pero bo no ta komprendé presis kiko e hendenan ke men. Anto dor di e yudansa mi por yuda nan kontestá e karta òf mi por bai ku nan spesialista òf dòkter. Mi por papia ku hendenan di wijkteam, mi por papia ku hendenan di WMO adviseurnan, mi por yuda papia ku diferente hende pa asina mi por splika nan kiko e problema ta. Kiko nan ta loop ta tegenaan? Anto kon nos por los op e problemanan? Ke men mi ta mi ta puba tra oplossing gericht. Door di un plan van aanpak ku mi ta skibi mi por begeleid i ondersteun e hendenan aki. Anto pa e hende grandinan, dus e seniorennan ku ta biba den un verzorgingstehuis of nan ta biba na kas ainda, anto nan no tin niun hende pa wak nan of yuda nan Of ondersteun nan mi tei den sentido ku mi por yuda nan boforbeld di bai wak nan, dus buska nan drechi, drecha pan pa nan, drecha kuminda pa nan, sòru pa nan tin un dagbesteding, pero tambe ta gewoon por ta nan ke un hende pa sinta kòmbersá ku nan. Ke men mi ta bai ku mi mondkapje, anderhalve meter afstand, mi ta splika nan kos, mi ta. Mi ta begeleid nan den nan fase den e verzorgingstehuis of den nan kas, algo ku nan ta loop tegenaan, ku nan ta bisa van shit, kon mi pasa e kos aki riba mi ta awe dag, mi ta yuda nan, mi ta traha ku hende ku ta bes ta dementeren tambe, ku ta bai hopi atras ku nan mente, Tambe mi ta begeleid eseinan tambe ke men een en al tur kos ta begeleiding i ondersteuning anto esei ta otro keer su trabou ke men mi ta bid un hende un volledige ondersteuning anto pa paga otro keer por diferente manier por manera sorry por ta gewoon ku bo mes ta pag'é ke men per uur of ku bo ta vraag aan na gemeente via WMO. Bo por vraag aan un vergoeding of nos por yena tambe pa bo haña budget via PGB. Tambe bo ta haña bo eigenlijk persoonlijke budget, anto bo por paga mi kuné. Kebel esei ta bai via SVB. Kebel tin diferente manera ku bo por paga mi, pero esei ta afhankelijk di bo situatie of bo indicatie, bo zorgindicatie, por regel e pagamentu. Dus esei daar komen we wel uit. Pero e importante ta pa bo por buska yudansa, anto vooral mi doelgroep ku mi tin, nos antianonan, nos jongerennan, pero tambe e volwassennan ku tin ègt diferente problema no ta mak uit. Por lei genier bo a kon ta buska un yudansa pa bo por keda kla. Esei ta mi esei ta mi doelgroep ku mi ta richt mi mes riba dje. Anto vooral tambe pa e senioranan pa nan tin un un hende ku ta wak nan i kuida nan. Pasobra hopi bia nan ta den un kas òf nan ta biba nan so, yunan ta biba leu, no tin tempu pa Wak mai of pai, anto ami ta bai. Mi ta bai, mi ta wak nan, mi ta mi ta overleg kiko e kos ta of mi ta splika nan kiko mi hasi ku nan, anto pa nan tog tin un hende ku ta wak nan, kuida nan op verschillende manieren. Esei ta mi trabou. Sí, shownan. Manera bosnan a tende Dayanira a papia, ke men esei ta loke e tin pa ofresé na nos hendenan. Otro ker, ke men atrobe tantu pa hende yòngnan ku tin mester yudansa, nan ta pegá ku. Nan no ta bon den den e hulandes, nan no sa unda nan tin ku bai, nan por tuma kontakto ku otro ker, nan por tuma kontakto ku Dayanira i nos hende grandi uiteraard tambe ku atrobe p'e mesun kos ku bepaalde instansia nan no por bin kla bin kla kuné, dus e ora ei nan por akudí na Dayanira, anto Dayanira ku otro ker lo lo yuda sigur sigur ku un steun, anto manera e ta bisa su moda di entrada e por wòrdu wak e por wòrdu geregeld via di WMO, anto si no ta wak e ora ei kon kon ta hasi, pero Tin un posibilidat semper semper ku otro ker ban pasobra hopi bia anto foral den temporada di corona nos hendenan ta nan so hopi bia yunan no ta biba na Hulanda of yunan ta hopi leu nan ta biba hopi leu dus Tuma kontakto ku otro care, anto asina e Dianara Holder por take care di e hendenan aki, pasobra nan tambe ta ei, nan tambe mester yudansa, sigur sigur, anto asina e ora ei nos por otro care por yuda nos hendenan un biaha mas. Bon, si manera bosan por mira otro care T'ei sigur sigur pa nos nos antianonan. Bo komprende ke men un bia mas mi kier yama bosnan danki. Danki ku bosan ta t'ei. Anto otro kier korda tuma kontakto ku Dayanira Holder pasobra e ta un damita flot anto e sa bon bon Unda pa bai, kiko pa hasi? Sigur sigur. Anto, manera e mes ta bisa, un luisterende oor, hopi bia nos hende grandinan tambe mester, logisch op anderhalf meter, anto ku mondkapje, het komt allemaal goed. Sigur sigur. Ja, pa e ganadornan di e E kosnan aki ku nos a rifa awenochi ta ta e e Nos ta kuminsá ku wara mi ta ah Peach Peaches Peaches su pregunta Peach bo ta ei? Abi, Abi, Abi ta ei. Abi ta Yes, ei. on, on, on. No Sí. sé. Sí. Abi, bo preguntanan atrobe kiko nan tabata ta? Ki dia m'a kuminsá promé bia? Anto e di dos pregunta Sí. tabata um, pakiko mi a skohe e nòmber Peach? Ok. O, e promé pregunta, um, kiko kontesta ta? E, prom e kontesta ta dia 5 di maart 2020. Ok. Anto, um, si mi no ta herá, si no ta herá, ta um, um, Da, Danisha Scorea a contesta e corre, correcte antwoord. Bo ta mee eens, Ja, toch? klopt, sí. Ok. O, ok. Anto, e contesta di bo di dos pregunta? Mi no ta entendiendo bo bon. Mi ta yando un sei, Ah, e di dos pregunta, e prigo, e di do, e di dos pregunta, e contesta ta Danisha Scorea, anto e prome pregunta ta Marinela. No, ah, Sí, no, warda, e ora ta Marinela ta esun ku a kontestá promé. Sí. Marinela ta esun ku a kontestá promé. Oké. Anto, Danisha, na mi wak kiko Danisha a kontestá. Danisha a kontestá e parti íntimo di un hende muhé parse un pich. E ta korekto, tòg? Sí. Sí, tambe ta bon. Dus e e e ganadónan di di Abi ta Marinela anto ku Danisha Scorea. Mi no Awor sa nan nan mi no mester sa ta ku biba na Marinela di Kòrsou? Kòrsou di Kòrsou òf no. Danique ta di No, Hulanda, toch? voor mij maakt niet uit, toch? No, en Sí, principio Danisha maakt niet uit. Scorea sí ta Hulanda, di Hulanda. Pero ma Maakt niet uit, dus mi por mi por post tur dos. Oké, pero e ora ei Pero mi tin ku sa e adres, dus nan tin ku Oké, app ke mi, men e ora ei anto nos pa tin Nan tin ku manda e WhatsApp pa mi por manda Oké, nan, mand'é pa nan. awel bon, het komt Awel Abi, het komt helemaal goed. Ja. Helemaal goed. Awor Ja. nos ta ban pa Sonny. Sonny, Sonny a app mi, si, Sonny a app mi su numbernan, pero ma, m'a pidi, m'a pidi hendenan, m'a pidi e hendenan skibi nan tras riba ki numbernan ta lot. Nan a pone nan numbernan. Sonny. Sonny a pone number ocho ku number shete. Number ocho ku shete. Aki nan, Poppy Neuman. Poppy Neuman ta unu di Sonny. Poppy Neuman. Anto e number ocho. Ami no a mira niun ora su number ocho, bo sa? Sonny, bo a bin ku un number ei kopioso. Niun hende, niun hende no raye. Niun hende no raye, Sonny. Awanta, awanta, mi a mira un ocho, si, bai un tiki abou ei. Mi a mira un ocho nei, wak ta ocho kiko awo. Wara mi, ah no, ocho, ocho esei ta pa, pa kookboek. No, Sonny, bo tin ku manda mi un otro number. Bisa mi otro number, Sonny. Wara mi, bo, ya. Ki, ki bo a bisa mi, Sonny? Mi ta manda un otro number. Awel, bon. Ok. Bisa mi, bisa mi numa, bisa mi numa. Sí, bisa mi Bisa numa. mi numa. Bisa mi number. Bon, mi ta bisa mi number. Sinku. Laga Ah, nos sinku. wak si nos tin sinku. Ehm, sinku di ehm, e wak. M'a mira un sinku si, pero mi no sa ta pakiko e sinku ei ta. Ah, ehm, eh, sinku, sinku, no. Ehm, m'a mi, eh, ehm, pero sei. Ata sinku aki. Marinela, Marinela atrobe. Oh, Marinela tin suerte. Marinela. Ah, sí. Marinela. Ah, Ok. Ok. Um, anto awor nos ta ban pa Tyron. Tyron, Tyron, bo, eh, bo numbernan, bisa mi. Esta vaina, no mi ta acorda ki mi Es, bisa. na mi be wak, wara mi, na mi be wak. Ah, sí. Tyron ta nuebe ku tres. Tyron nuebe ku Tyron. tres. Nuebe ku tres, ba wak. Uh, nuebe ku tres. Uh, nuebe, ata ti. Uh, um, um, uh, Mireya Rijnschot. Ate, Tyron, Mireya Rijnschot. Mireya Mireya. Rijnschot. Anto, um, um, ta, ta nuebe ku tres, nuebe ku tres, na mi wak, un tin, un tin niun hende ku tres. Niun hende no pone tres, Tyron. Um, kon ate, unda, unda tres ta? Ata, si, Maritza van Oyu, mi ta manera blind tambe awo anochi ki. Esta vaina, na mi wak, uh, Maritza, Maritza van. Heine Dorn Lopez. Ok. Um, anto awor nos tin Zete Coco. Zete Coco a nami mandami su numbernan. Zete Coco ta nuebe ku kuater. Ey, m'a mira un kuater pa Zete Coco. Ese, ey, ate no, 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 no. Kuater, ata kuater ey. Eso, Felicia. Felicia. Um, nee, wak yu. Um, Gil, Nis, uh, Nisa. Felicia, Felicia. Esei ta kuater, anto um, mi mester nuebe di zeta di koko. Nuebe di zeta di koko. Nuebe, ata Mari, uh, Maricel Maduro. Maricel Maduro. Cel Maduro. Eso! Ya, esakinan ta zeta di koko. Ok. Ok, um, ta Marnela, Rinela, uh, anto Danisha. Danisha Scorea. Ok. Ok. Um, Shonan, manera bosnan mes ta mira, nos ta yegando na final di nos programa. Nos a yega final mes. Mi kier a yama tur tur empresarionan masha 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 danki pa bosnan tempu. Nos ta keda den kontakto souiso. Anto mi ta desea boso tur klase di éksito ku bosnan negoshi. Anto ya, mi ta spera ku di kurason tur kos bai bon ku bosonan, ku bosnan negoshi. Anto keda haña inspirashon, keda haña gasolin pa sigui. Anto te ora ku Corona disidí di bana awa, anto e ora ei nos tin nos libertat pa nos sigui manera nos semper a kustumbrá. Mi kier a yama Sonny Car Perfume un miyon di danki. Pitch it by app. Mamita! Masha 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 danki. Tyron, 5999 Cargo, Julian ku John. Masha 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 danki mes pa bosnan ta tei awe nochi zuster Brenda Brenda mi dushi masha masha danki ku bosnan ta tei Kenneth Schunke masha masha danki anto ai zeta di koko kòrda hasi bosnan bestelling shownan bosnan sa awor mas o menos kiko nos hendenan ta hasiendo riba merkado Ke men bosnan por tuma kontakto ku otro sigur sigur. Sonny, si abo tin kargo pa bini fo'i Kòrsou bin Hulanda tuma kontakto ku 5999 kargo punt nl. Anto Peaches, ya, bo tambe vise versa mesun kos. Ke men Tyron tambe e mesun kos. Dus Ya, ki mi por bisa bosnan? Danki, un miyon di danki, lo mi keda kòrda bosnan den mi achterhoofd, anto deseá boso un bon siman. Anto shownan pa otro siman. Peaches by App ta bay tei pa mustra nos kiko ta kiko ku e stoumentu di peach ei, dikon e ta importante, Dikon ta masha insensial? Dikon nos hende grandinan ta ta hasi el e promé na ya? Anto, huntu kuné nos tin dos otro invitado ku esei ainda mi no ta bai verklap. Dikon? Pasobra mi no a haña bevestiging di nan, dus mi ke keda sin verklap nan. Mi ke bisa anto kaba nan no por. Bo komprendé? Ke menshona mi ta deseá boso Un bon siman, anto kòrda, tur kos ku boso a hasi, hasiele di kurason. Te otro siman ku Dios su poder. Pica pica, pica pica. Pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica, pica.